الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, хириял бусурбаби, диналъул яцал, къадирил жамагӀат, тӀаде рачӀарал гьалбал, Аллагьас гьаб хирияб бакӀалда, гьаб хирияб моцӀалъ, гьаб хирияб тӀаде бачӀунеб моцӀалда цере данделъарал нилъ киназулго Аллагьас жакъа зиярат къабул гьабеги. Мажлисги къабул гьабеги, нилъер гьаб зияратги, нилъер гьаб мажлисги, нилъер ракӀазулъ иман щулалъиялъе, исламалдехун рокьи цӀикӀкӀиналъе, нилъеда гьоркьоб рокьи-махӀаббат цӀикӀкӀиналъе, тӀаде бачӀунеб бугеб хирияб шагьру Рамазан, гьеб адабалда берцинго тӀобитӀиялъе, дандчӀвай гьабиялъе сабаблъун батайги. Хириял диналъул вацал, хасго руччаби, гьаб жакъасеб гӀилмияб мажлис букӀин нилъеда киназдаго лъала. Гьаниб Къуръанги цӀализе буго, гьаниб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хӀадисалги цӀализе руго, гӀалимзаби, имамзабиги кӀалъазе руго, гьелъ нилъее чара гьечӀеблъун ккола мажлисалъул адаб цӀуни. Гьелъ кидаго гӀадин бокьун буго щвезе, ракӀалде щвезабизе, бищун тӀоцебесеб иргаялда телефонал къай гьариб буго нужеда. Яги лъес гьас рагӀулареб хӀалалъ беззвучныялда. Щайгурелъул кӀалъалесеги квалквал гьабула, гӀенеккарасеги квалквал гьабула. Гьанже жакъасеб нилъер мажлисалда гӀахьаллъизе нилъехъе тӀаде щун вуго нилъер районный имамги. Гьан тӀаде щун, нилъер ахӀи къабул гьабун гьаниве щун вуго Ахьвах районалъул отдел просвещениялъул цевехъанги. Нилъеда жакъасел унтабазулги бицине, нилъее вагӀза-насихӀатги гьабизе, цинги нилъергоги руго кӀалъазе имамзабиги, руго кӀалъазе школалъул мугӀалимзаби, история тарихалъул мугӀалимзабиги ва къокъ гьабун, жакъасеб нилъер гьаб вообще зияраталъул, гьаб мажлисалъул программа бицине бокьун буго. Как ахӀизегӀан, дагьаб цебе-нахъе халат гьабизе ккани халатги гьабилаха, къокъги гьабила. Гьеб мехалъ мажлис букӀине буго нилъер. Цинги мажлисалдаса хадув нилъ киналго цадахъ кваназе руго. Кваназеги лъугьа тӀасан буго нилъее хӀадур гьабун бакӀ, тӀад навесги бугеб санагӀатаб бакӀ буго. Нилъ тӀаде рачӀараб мехалъ кваназе гурони букӀунареб хӀалалъ гьебги букӀине буго. Какги бан кваназеги кванан хадуб нилъ инзе руго, как бы экскурсия гьабизе гьадаб гьанже нахъа цӀияб бараб мемориальный комплекс буго, гьале гьаб АхӀулгохӀалъул хӀурматалда жиб бараб, гьеб бакӀалдеги ун, ну, гьеб бакӀалда цадахъ рачӀине рес ккеларо руччабазе. Цо бакӀ цинги дагьаб къваридаб буго, элъ бихьинал руччаби журалареб хӀалалъ, нилъ лъуре ина, руччаби кваназе рачӀина. Гьанже лъубаги нилъее кӀигониги тарихалъул, историялъул мугӀалимас лъубасан абзурги цӀикӀкӀараб бугелъул, цӀикӀкӀун бакӀги бихьулелъул, доб АхӀулгохӀги, доб Щулалъул гохӀги, гьелъул тарихги бицине буго нилъее. Цинги гьелдаса хадур нилъеца лъубаго шугьадаазул рухӀазе цӀализеги цӀалун, къулгьуги бахъун гьебги гьабила, хадуб цинги, иншааллагь, рокъоре тӀад руссина. Гьеб буго нилъер жакъа бугеб программа. Гьанже бищун тӀоцебе гьаб мажлисалъул данделъараб бакӀго, цинги гьаб ахӀул гохӀги, хӀакъикъаталда, дида ккола гьаниб жакъа вагӀзаго гьабизе ккеларинха, щайгурелъул гьадаб гохӀ бихьараб гӀола вагӀзалъун букӀине, кинниги нилъ данделъараб бакӀ лъаларелги рукӀуна. Гьелъ тӀоцебе нилъеца гьелъул бицина ахӀул гохӀалъул. Щайгурелъул СагӀид-афандиясул, къуддиса сирругьу, руго гьадинал рагӀаби: Шамил имамасул магъази цӀале, магӀарул яхӀалъул къуват цӀикӀкӀине, къойил тадрис гьабе гӀолохъабазе, мугӀрузул бисазул сиярал лъазе. Цониги гьоркьоса нахъе рехизе хӀарп гьечӀо бакӀалда. Шамил имамасул гъазаватал цӀале, магӀарул яхӀалъул букӀараб къуват цӀикӀкӀинейила. БукӀараб абизе ккараб хӀал буго жакъа нилъер. Къойил тадрис гьабе, щинаб къоялъ дарс лъун цӀалила гьеб имамасул гъазаватал гӀолохъабазе. Дол мугӀрузул бисазул сиярал нухал лъазе, щал чагӀи дол рукӀаралали. ТӀоцебе рагӀи кьезе буго гьелъул бицине мугӀалим ГӀусман-хӀажияс. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم, хириял диналъул вацал, бусурбаби, яцал, гьалбал киназего Аллагьас салам лъеги. ЦӀакъ дун рохун жакъа данделъила рачӀун халкъ бихьараб мехалъ, Аллагьас абухъего киназулго гали рикӀкӀун Аллагьас цинги кинаго гьабиги, зиярат къабул гьабиги. Гьанисан пайдаги щун, Аллагьги разил къайда тӀаруссинеги нилъее тавфикъ кьеги. Гьанже гьанив Рамазан имамгучияс, кӀведасул гьанив гъос абулеб буго, жидер букӀанила, тӀубараб районалъулго зиярат букӀанила Дербенталде, гьаб нужер гӀанасеб хӀакъ букӀинчӀила жидерин абун. Нижер Аллагьас цинги киназего къабул гьабигиха. Дида къан вугьанчӀо имамас хӀакъалъулъ бицинеха. Гьанже дун дагьав кӀодолъунги вуго, херлъунги вуго, диаса кӀудияв чани цо кӀиго нечӀина ккола дида. Цо-цо кӀочон телги буго, нуж гӀайиб бугеха. Цинги цо байбихьуда имамасулги бицина, Шамил имамасулгиха. Халалъизе бегьула гьаб хӀакъалъан къакъ абилеца. Гьаб имам Шамил, Гъази МухӀаммад гьал имамзаби гӀолохъан мухъ левала чи вугони ва Шамилха. Ва гендер къотӀнаса цебе лъимал тӀамилго чиял тӀуризе, тӀурун чиял тӀекӀанцӀулев вугони гьев. Динав левала вукӀун гьитӀинаб махлукъиха. Гьал цинги цӀализе ккарал гьавги, Гъази МухӀаммадги, ГӀурудаса МуртазагӀалиги, Гьаракъи СагӀид аскӀоре цӀализе ккарал гьал, дура цӀаларал гьал, аза бичӀчӀараб цинги гӀилму, тӀаригӀат. Гьеб заманаялда нилъер Дагъистаналда цинги шаригӀатго билълъун тун, рехун тун, гӀемерисел гӀадатазе сверун букӀун буго гьаб. Жидер-жидер, нилъедаги рагӀана, къелдерил гӀадатали, гьидерил гӀадатали, амма батӀа-батӀиял гӀадаталги гӀунцӀун, гьадин батараб азда аб Дагъистанха. Гьанже цинги гьав гьадинаб образра маха Гъази МухӀаммад, хасго Гъази МухӀаммадица цинги гьаб гьадин тезе бегьиларин абун, гьадин байбихьараб цинги данде къетӀезе гъолдаха. Гъозе гъоб цинги ярагъияв устарги данде чӀван, гъосул жанисан кумек бугичӀана, гъозул хӀакъи лъугьунароан. Гьанже байбихьараб гъоб цинги жидераб бакӀаз байбихьун гъоб тӀибитӀизабизе ислам. Гьанже тӀоцебе вагӀза-насихӀат гьабун, гъодин лъугьинчӀеб мехалъ гьанже рагъатӀун гьабун, гӀезегӀан жуго Гъази МухӀаммадицаги дое Къизанаде щвезегӀан гьанисан ун, цинги дова Дербенталин гьанивехун гӀезегӀан хӀалтӀи гьабун буго, кьучӀ Гъази МухӀаммадица лъун буго лъикӀ. Ну, цӀвана хадусул 39 сон бугев гӀолохъанчиго дов чӀвазан дов, амма досул Цинги доб хӀалтӀиялъул хӀадурун тараб жо букӀанила Шамиле абун, гьедигӀанги дагь кутакаб хӀалтӀи гьабун буго гъосгиха. Гьанже гъосда хадув Шамил имам гӀажаибав чи вукӀуна Шамилха. Гьесда лъурал ругъназул бицараб мехалъ гӀадан чӀаго кин хутӀулев абун жакъасеб къоялъ бажарулеб гӀадинаб, цинги гьединаб сахлъи кьун буго гьесде, кигӀан мерал гьанже тохтизаби ругони гьезда бажарулареб къайдалъ. Гьесда дов унтунги вукӀун дова ГъазимухӀаммад чӀвараб бакӀалда, довасан, гъолъул истаронида халгьам щибха бицинин, гъос кверги, доба цо буго гьаниб ккараб жоха, досул, ГъазимухӀаммадица гъазават гьабизе цо бакӀалдегун гӀурусалгун гъазават унеб мехалъ Шамил тӀад цадахъ вилълъунев вукӀанчӀо гъосда. Цинги дов бергьинеги бергьун тӀаса рачӀунеб мехалъ цояс абулев ГъазимухӀаммадида, гьав цинги дуе мукӀурлъичӀила гъов Шамил чӀвазе вугила гъойин абун. ГъазимухӀаммадица абулев, гъов чӀван тезе цӀа бигьараб жо бугила, амма гъов дова БакъигӀалде щвезе вугила захӀматин абун. Гьединаб кашф букӀун буго ГъазимухӀаммадилха. Цинги гъоваси Шамилда лъала кутакал гӀемерал ригъунал гьасул, гъова ГъазимухӀаммад чӀвараб мехалъ гъосда къватӀибе кӀанцӀунаго бахъун, лъергила гӀодорехула гьас, хвалченги бахъула гьас. КӀанцӀунаго, къватӀибе кӀанцӀунаго тӀагъур тӀаса бортул дубаги тункун, гьанже гъого кӀанцӀараб бакӀ бихьун гъо борцин гъоде руссуна цо гӀурус ваха. Гьеб бакӀалда унаго вагъулаго, гӀадамалги чӀвалаго, гьегъо чиясул тӀад речӀчӀараб ганчӀица сологӀ чӀебеккунги букӀаго, гьаб цояс къазабуласа хеч гьабала каранда, гьеб хеч къазабураб мехалъ гъо къазабулев чиясда хвалчен гӀунтӀулареб бугелъул, жаниб жинца гъоги цӀан къотӀула гъосда бетӀер. Гьеб гуриги, гьеб гуриги гӀемер ругънаги лъун вугев чи, гьагъоса хвасарлъун дагьаб гъоркьан ккола гьанже гъова. ГохӀда гӀезегӀан гъоркьан ккола, квер биххун бугон гьас. Хвезе гъоха. Цо гьаракь рагӀула нахъаса Ибрагьимин абун гъо будун, гъоги вукӀуна хвасарлъун цадахъ. Гьеб гъосул рагӀараб мехалъ гъо гӀодовиччазегӀан гъура. БакӀалда бакъан какил гъо бакъ тӀерхьулеб бихьун цинги, гъо тату хун вуго чияс какил ишара гьабулев вугони гьав. Гьеб мехалъ какил ишара гьабулаго бачӀуна гъосул рагӀун би къватӀибе гӀезегӀан лъикӀ, би бачӀараб мехалъ дагьав гӀодовиччан дагьаб чӀаголъулун черхалъ. Гьеб бакӀалда дагьаб канлъи къватӀизегӀанлъун гьеб бакӀалдаса гьел чагӀи гьеб чвахураго бугин гьев чи, гъосда дагьаб гӀозаса вихьуларин магӀарде вахун, гьеб бакӀалда цебеде гьесул ккаращин история щибха ГӀабдулкъадир абу врачас, гъоги вукӀуна Аллагьас куталде гьунар кьурав чи, гъосул варкьаде кколаго, гъос сах гьавула гьев чи. Ва балъго вахчун бакӀалдагин гӀурусал гӀемерал хадурлъун вукӀуна гӀурусал гъозда кодор щоларо, гьеб бакӀалда сахлъула гьев чи. Гьев сахлъизегӀан цо моцӀ, кӀиго моцӀ гӀанизегӀан жанисинги гъоб имам ХӀамзат тунгун тун, гъоги сагӀиги хадуйгун баларо гъосги гъоги чӀван, гьанжер Шамилде кколасин имамлъи. Шамил имамасинги Инжа гьабулеб буго, рагъулеб руго, жолеб буго, гьоркьоса гьанже гьаб ахӀал-гохӀал ккараб жоха, дагьаб хӀухь бахъизе бакӀ заман къваригӀун балагьулеб буго гъоз гьадинаб, щибаб буго гьадинаб цӀунараб бакӀин абун, гьаб батула АхӀулгохӀ. АхӀулгохӀда цинги абула дова бакӀалги рагъа дура, мажгитги бала дуба, цинги дуба хӀадурлъиги гьабула, цинги дуба Щулалъул гохӀ абураб бакӀги букӀун тӀаде балагьараб, лъобаги тола, 500-анси чи вукӀунев азулха кинаниги даникъан, 100-анчи тунев лъугьа Щулалъул гохӀда доб цӀунизеха. Гьанже гӀурусал тӀаде лъугьунев рагъулел руго, гӀурус гьалги рагъулел руго. Гьалъаб Щулалъул гохӀ доб гӀурусазухъе щвезегӀан, щибниги къварилъи букӀинчӀо азе, тӀаде гъоркье хьвадиле, кумек къватӀиса бачӀине, къватӀире инаги нухги букӀун. Гьанисинги гьадин рукӀарал чагӀи, лъоб Щулалъул гохӀ цо замана бахъулгъосинги, лъурарагол чагӀиги гӀемер гъурун рагъун, лъугьа кутакалда синги ГӀалибек аврав, гьесулги гӀемер история буго, кутакалда вагъулев вукӀарав дова. Гьеб Щулалъул гохӀ щваралдаса нахъе гьанжер цебе лъура гӀадин гъой буго, гӀарада бирус, 40 гӀанасеб гӀарада букӀанила гӀурусал гъоба тӀаде балев гъозе. Гьагъадинал гъоркь рагъулел руго гьагъал чагӀи, АхӀулгохӀда. Шамил имам саракъалда уму гьанже цо лъабго моцӀалъ яхӀ гьабизе кӀвелеб батилин, хадусинги нахъаса, гъадин нилъги течӀого нахъаса кумек бачӀине, гьала хьул букӀун буго гъосул. РайнчӀан гъоги нахъасан, Гьанже гьеб бакӀалда гьел гӀадамазул, гьел рагъазул, гьезул гьеб бицараб мехалъ жакъа гӀадан божулеб хӀал гьечӀоха. Лъим гьечӀого, лъим басе кканани, цо-цо чи камулев вукӀанила, ва лъарахъа хадда кварасда цӀана, чи вищали кколев вукӀанила, лъим щварагун, квине-квин гьечӀогун, цинги бясун чӀорол мугьал, рикӀкӀун мугьал кванан гӀадамал. Цинги гьеб бакӀалда цинги гъоб лишний движение гьабичӀогун, Къуръан гьабизе букӀине гъадин цӀунилеб букӀун къаркъала гӀадамаса лишний движение цин гьабичӀого гъадин рагъазе ккани къуват букӀинаха. Гьеб бакӀалда гьанже Шамилда ккун буго, гьанже гьеб бакӀалда жиндир цинги хьул къотӀилаш гьаваса къотӀира гьечӀо махас цинги квер биххун буго гьас. Квер биххун буго гьас цинги чӀвазе гъазе гъосул гъай жавгьар тӀамун гӀадан, чӀужуги йикӀуна гъай, гьитӀинаб лъимерги букӀуна гъолъул, микьго моцӀ барашали гъол. Гьагъав, гьагъай гӀадан, гьагъай лъукъун, гьагъай аскӀослъи жола лъимерги. Гьагъаб дин хола гъойги, лъимерги хола гъоба. ГъазимухӀамад аварагасги вачун, гьавги чӀола дова, цӀад гӀадин балеб гъолда гъоркь хвезе къваригӀун, гьаризе гьарула Аллагьасда, гьари хвезе гьедин абун. Чу букӀуна асул ва чу чӀвазе чи витӀула ас. Ва чу чӀвазе арав чиясда доб хӀинкъидун данде бачӀараб маха кӀоларо асул чӀвазе. Гьагъадин вугеб маха вачӀуна Ахбердил МухӀаммад гъосухъе. Гьедин абула гъос, мун гьаб бакӀалда хвезе гьечӀила, цинги мун квер биххуге гьелдусан абун. Цин нахъа гьикъулеб буго гъосда, дуца гъодо гьеризе ккани, дуца гъодин абизе ккани, щиб гӀилла букӀараб, гула жинда макьи бихьанила, цин гьаниса къватӀир рорчӀулел, цинги нилъеда пулан унебщинаб макьи кинабго бицун буго Ахбердил МухӀаммадас гъосда, гьелъ цинги гъос гъоб квер биххи тараб цинги гъоба. Гьанже гъосда къватӀир рорчӀиялъе буго цо кӀалахъ жани унеб, гьеб бакӀалдаса цо жоги лъун, цо-цоккун гъорас гъоркьа къватӀирахъе гӀурухъе нухги бахъун гьас лъазабун умуха, нуж гӀуруца щвечӀого, гӀурулъе кӀанцӀин, рес къотӀананин абун, гьесин гъосул яц цинги берда жиб бухьун гъоя кӀанцӀун гӀурулъе, рес гъоркье. Гьединан цинги гъозе, ну, хӀисабе ханчи гьеб гьаладир гӀадам рагъизе кканани, дов мажгиталъул рукӀал чагӀаца жидеца тӀаде хӀубалги рожин тӀаде мажгит бачӀине абун, жалго-жалго хвезаруна дура, гӀурусазул кодор щвечӀого рукӀине. Гьеб бакӀалда цин нилъер хваразул, хварал чагӀи руго 300 хадув чи. ЧӀван хварал. Цинги гьанже дуба дозу батун цин доб дуба цӀаркъал гьечӀо дуба хъван, лъебералда лъабазаралда цо чила гӀурусазул дуба чӀварав, АхӀулгохӀда. Дос хӀисабе, лъебералда лъабазаралда цо чина хвалин. Жидеса дуба, гӀурусазул дуба батараб хвай-хвай. Гьеб хӀалалъ ругониги рагъулел цинги чанго гъозул гъорас тӀаде гьабулев вукӀараб хӀилаби, тӀад тӀохал гӀайнижаги гьарун, тӀад гӀемерус улги бушун, гьалда гъоркье рачӀун, тӀаде кӀанцӀун гъозул хвезабилел, цо гӀолохъанав васин, гьитӀинав васин кӀанцӀун цо баласда гъозул гъозул хвезабизе. Гьагъадинан цинги гӀемераб история буго гьелъие бала ккарулелъулха. Гьеб бакӀалдаса цинги ворчӀула цинги гьавги, эсэсдахъ цинги Ахбердил МухӀаммад гъол жан чагӀи руго, 10 хадув щищал рорчӀарал. Гъоз рорчӀун хадусаги гъура гендерил чагӀи ратула гъоркьа гъорчӀил гьабун. Гъобаги гъос асавилъан жив-жив бахъун хвалчен ахӀула, мун пулан-пулан чагӀила, нужер габуралда жине хвалчен басандулъ бачӀине бугин абун. Гьеб рагӀазе хӀинкъун гъол нахъе уна гъураса. Гъоб гури гӀурусазул гъорчӀизе бакӀалда, гъурасаги рагъулаги рорчӀун гьедигӀан тату хварал чагӀиха. Гьеб бакӀалдаса бигьабун ун, квешлъи цинги гьал уна дура чачанду бала магӀарда шамал дура цинги гьекъезе лъин гьечӀо вукӀун гъо ГъазимухӀаммадула татухун, жив гӀурулъе рехин абун, гьитӀинав вас гӀурулъе рехайла жив инабун гъосул, дуба тӀад вуго щвараб хӀетӀе букӀуна далда лъукъун, цинги гьагъадинаб къагӀидаялда гъол цинги уна анса чачаналде. Шамил имамас цинги имамлъи тол гьабалда, толеб бугилан гьаб, жив витӀарав вукӀана, жив къезе вукӀинчӀила гьаниб къураб ккана гъосда ракӀалде. Цинги жисан имамлъи танила гьанже Аллагь мустахъачи ккей абилан абун, Чачан щвараб махал Чачаналда цинги долги рукӀуна сон гӀурусазда гӀемераб къварилъада доб заманалъ. Доз абула цинги, жодас аскӀир гӀунцӀила дуе жойнам, жинца танила гъобин абулев вас дозда, имам танилин цайнаб. Гьанже тогила гьарула, гьарун ас гьабулареб маха руччаби тӀамула гьас гьаризе. Гьеб маха гъодин нур рамагъ тӀаде босула цинги я цӀидаса гъоб имамлъи гьабизе гьас. Гъоб тӀаде боссараб къоялъго гьадаб живги росулъ, дура шаргӀалда рекъолареб цо гвай кинаги руччаб ратан дозе гӀадлу гьабулас. Гьагъадин байбихьула дубаги шаргӀат лъинабизе. Гьанже гьеб буго АхӀулгохӀда ккараб жоялъул байбихьи. Начало абула гьаб. Гьанже дубасан байбихьун гьасинги шаргӀат билълъинабизе Чачаналда гьанисаги рачӀуна дура чагӀи. Гьанже долги данилъун гьеб алдасинги, гъоб заманаялъ киса-киренги хъулбиги ран, гӀурусаз занимать гьабун букӀуна лъе Дагъистаналда бакӀ. Къородайла, ва жиб-жиб гӀемер бакӀ дова, Хунзахъа щвеланги хъулби рараб бакӀ, Унсоколо, цогидаб бакӀалда. Гьанже гъолдаса хадуб цинги жиб-жиб бакӀалдаса хъулби рараб, Унсоколо росулъ лъабго нухалъ попытка гьабула гъол тӀаде гъол. Гъоб жо имам Гъази МухӀаммадас абун букӀуна, нуж куталда нахъвечӀун гьарула гъоз, гъоз дибирас нужесайила, гьаб ислам нилъехъеги цӀал жо щун бугила, нужеца гьаб исламалъе квербакъила абун, нужеца гьабичӀони нужеда бихьизе бугила, хадуб ккарасги, гьесда хадуб ккарасги гьабизе буго жин абун. Цинги гъосда хадуб ккарав Гъази МухӀаммад, мугъази нахъаси, ХӀамзатица гьабун буго гъозие, гьанже Шамил имам ккараб мехалъ. Гъосул цинги буго история, гъосухъе кагъат бачӀунеб буго Ансадерица. Гьаб дурго шаригӀат жидеса къвачӀиниги тӀамун кӀалги бухьун бугила, нахъе воссе вачӀайин абун, махсаре ккун ай хъвалеб буго гъосухъе кагъат. Ну, гъоб заман букӀун буго Шамил имамас битӀунго гӀарада гьабун лъугьараб заман. Гъоб гӀарада гьабиялъеги цо КӀоядаса вукӀана ккола лъикӀав махлукъ устар, дов унев вукӀана хӀежалде, Стамбулалде щвараб мехалъ досда макьу бихьулеб буго, мун тӀадвусса Шамил имамасе кумекалъе абун. КӀиялъусал бихьун, лъабабилеб нухалъ бихьараб мехалъ тӀадвуссун дов. Гьанже гъоб мехалъ гьабун буго гъосинги гӀарадаха. Цин гьабураб мехалъ бихъараб гъоб. Гьанже рехун деш мукъала, жинца толареб дица гьабунгин абун, Шамил имамасе яхӀ дурунсинги кӀиабизе гьабураб мехалъ лъугьараб гъоб гӀарада. БитӀун гӀарада лъугьараб заман букӀараб гъоб, арусинги Унсоколове, гъобасинги кигӀан гъози гӀумруса камулеб букӀани гъози жой ккечӀеб гъоги росар, инжитарун кодор росар гъоги, гьагъабсинги лъабабилеги Гъази МухӀаммад абураб жо лъугьараб гъобасинги. Гьелдаса кинабго хъулбиги рахъарал, гьанже Хунзахъ хутӀизан. Хунзахъала политикалда кутакалда рагъуе политикаги буго, гъов кутакаб бахӀарчилъи, кутакаб регӀецӀулеб гӀелму, кутакаб цинги гъов гьунар, усул букӀарабха. Рагъуе киса-кибениги гъодинаб бакӀалда рагъуе жуго бергьенаб къайдалъ гьабизе кутакаб гьадинаб жо букӀун Шамил имамасул. Гьанже дуба хундерил дол, хундерил связьги къотӀун, кинав хъулбиги азрахъун, гьанже дол Хунзахъ ругел дол гӀурусал чагӀи хӀинкъун руго гьанже вахӀ, нилъ хабари къотӀанила гьанже лъутизе лъугьунел дураса. Дол лъутизеги риччан туна тӀубан къвартӀеги ун, нуре рикӀкӀаде щведе цо бала гъоркьилги гьабун, гьеб бакӀалда гьелги гъурралес. Гьедин бахъараб хундерилги. Гьел гьанже гъодин вагъулаго, вагъулаго гьанже гъосул цинги 25 соналъ жуго имамлъун вагъулаго, жиги гъов щвелдесинги Гъази МухӀаммад гьумахъе ХӀамзат вагъарав гъов, гъосдани чамалиго генерал хисун гӀурусаца. Гьанже гӀемер халатаб щиб гьабилеб? Гьанже ахиралдасинги цо гьанив вукӀарав, кутакалда гъов бахъизе вачӀун вукӀарав ахирисев гъов генерал, щив гьав вукӀарав? Барятинский, Барятинский. Гъос гьаб умугъ вачӀарав, бахъизе ракӀалда умугъ гъосда бигьаго бахъулеб гӀадинан, гъос хъвалеб буго дуба чӀохъала бахъулеб маха. Дуба пашасул кагъат. Я васли, гьал гӀадам жинда лъаларила, гӀадамалищал, жиналищали. Жинца къад гӀардаги бан биххизавулила хъала, радалде букӀахъе бан батулила. Гьанже солдатаги цӀерани гъурани кканун хъала, гӀадам хъуз жугъаги ратулила. Амун хъвалеб буго гъосин кӀарасул кагъат. Дос бачӀунев жаваб асухъе, дуца гьезе хъулухъ кье, гӀарац кье абун. Байбихьаравсинги гъоз гӀарац хъулухъ кьезеха. ЦохӀо къвар цо росул чи кьун 20 чияс офицерлъи. Кьун гӀарац. Ана, одна третья часть почти ана гӀурусазухъе. Гъозун билълъана, гьеб рахъалъ нилъер, гьеб рахъалъ загӀип гьабун нилъер Дагъистан. Гьеб рахъалъ, гӀарцул рахъалъ. Гьаб сагӀаталъ буго гьедин гьеб. ХӀукуматзабазда кутакалда гӀарцухъ хӀалтӀулел руго. Цинги гьеб рахъалъ гьеб загӀиплъиги лъан, Гьебмаха загӀиплъараб гьасул къуватха, вакӀараб дуве нижер рагӀуматлъи зуве Гъуниб магӀарде дова вукӀин. Дубасинги гьениб ккараб ругеха, гӀарцухъ цо чияс нухги малъун тӀадеги Гъуниб долги рахъун, долги сору, кӀудияб къуват букӀун гӀурусул дуба. Гьанже дуба гӀурусаца гьав ахӀулев ракълиде. Кверде вачӀун абичӀо асан, кверде анила абула нилъеца. Баракъаде суйбалан тӀехь буго, гьелда буго ракълиде вачӀин абун. Асул пикри бунчӀо, асул букӀана нани вагъизеха. Гьанже шаргӀалда уллугъа гъос, исламалъул вагъулев вугелъул гъос данбазе ккола гъоб. ШаргӀалда данбана гъос гъоб, нилъер навида ахӀун, кенжи ахӀун данбарамаха, кинасо, почти кинасо гьаниб абуна, рекъела гьабун лъикӀин абун. ЛъикӀ гьанабун рекъел гьавизе цадахъ чаги рачун, унев вуго ас толеб буго условия. Рекъел гьавулев ватани гьабги, гьабги жо гьабулищ, цо течӀого условия къабул гьабун дозу. Билъиниги гьабуна гъов къабул гьабура гӀадина. Цинги, амма гъобасул хиянатги гьабуна гъоз, цинги мунги гьанжир жидасда вилълъине кколилан пачаясухъин абун. Гъовги данде чӀечӀо гъозда, цинги гъовгощин жо гъоз принимать гьабураб мехалъ ас авги гъозда анаха дове, гъоб жо заранее амугчӀо гъозда, гьеб жо цинги хиянат, гӀурусал хиянат гьечӀо кихъа букӀине рагъулъ. Нахъеги гъоб жо ракъ ккеларо хӀинкъун гьабуна гъозоб, амма условия гъоз кинабниги къабул гьабуна, гъоб билъиниги гьабуна. Гьаниб цинги гъолъул досе, Шамил имамасе хилиплъун жидехъа рачӀал чагӀазул хӀурмат гьабичӀо гъоз, досие мукӀурлъун, досие лъикӀ чӀарал чагӀазул куталда хӀурмат гьабуна. Досул дов МухӀаммад Къарахъи буго гъоб тӀехь хъварав чи, дов чи муфтилъун тана гьазанив. Гьанже дол досие дол хилиплъун рукӀарал, гӀурусалъун рукӀарал чагӀазул жидерго къимат гьабулел рихьараб мехалъ, гьеб мехалъ доз кӀиабилеб гъазаватин абун рагьараб къиямасеб къо гӀадамал гъуризулги гьабун доз, доги мекъаб жо гьабун доз дуба мехалъ. Амма цинги Шамил имамасул гьадаб дуе щун кутакалда цин доз хӀурмат, гьадаб тӀоцебесеб сордоялъго инарасул бищун чӀухӀараб чадир особый гьабуна гьасие. Гьасие квин тӀехь гьабизе жидерго данде кколел чагӀи тана. Цинги асул нахъе, асул кинал руччабаз цӀалаги хъван кута-кута чӀухӀараб украшение бачӀана. Васда арасан нахъе гьасие цинги асул гӀадинаб хӀурмат дуниялалда тӀад лъицани лъиениги гьабун батилан кколеб гьединаб хӀурмат гьабулеб буго Николас Шамилги, асда рукӀан чагӀазулги. Гьанисан арасна гъодо цадахъ вукӀарав дов Жамал Гъумекъ ГӀабдурахӀман хъвалеб буго, жиде къварилъ никила гьалеб, хъвалсан балагьар чи ккечӀила жидехъин абун. Гьеб гьесун гьабураб хӀурматалъул бицунеб меха абулеб буго, цо чи тун вукӀанила специально Шамил имамас бицинчӀо тараб къваригӀел бугищ гъосда балагьизе. Цо чи, ав, кӀиго тӀагӀанагъо чи вачӀанила цоги цо батӀияв чиги вачун. О, кӀалъабаса барамаха, Шамил имамас гьикъулев вугила, гьав чи жиназул чийищ гӀадамищин абун. Жинца къас абулев вугин, гьадун жиназулккун дун вуго тохтур, дур рекӀел унти къачӀазе вачӀарин абун. Эб щиб унтинан ха гъосул йикӀунев Нажабатин абули, ясха, кутакалда гъо гӀодор махӀаби унтарай, хӀежалде ине ккани гъорлъ ургъелда вукӀун вав. Дис жинца гьес гьахӀезегун амугъос. Гьес моцӀи жинца гьахӀевуна гӀадан, гъолда квер хвачӀого. ТӀаде жемулел жал руго, гьахӀевуна гъос гъой гӀадан, гъоб къвайда цинги Шамил вукӀанила кутакалда разиго вохун, жинди бетӀеран щиб гъосие кьуниги хӀал кколаркъал вохун вукӀанила гъов, цинги гъосие кӀинусго гъоб жоги кьунила гъос гъов тохтирасеги. Гьединан хӀурмат гьабун гьесул. Гъосие къваригӀараб тирасев цохӀого Дагъистаналде вачине гьаругейилла дуца цогидаб щиб бокьараб жо абейилла, жинца дуца тӀубазе бугин абун, абула гъосда Николаес. Цинги гьанже гъосе хӀежалдеги нух битӀараб дове щвезегӀанги бищун чӀухӀараб бакӀалда рекӀунеб жо ичӀчӀизабуна, дове щвараб мехалъги добаги гьасие хӀурматалъе добаги букӀуна гьазул хӀадурун бакӀ, мехалъ ас абула, гьанже нужеца гьабураб гӀела, гьанже гьазабе чантин абун. Добе ккараб жо гьесул кутакабха. Дове щвараб мехалъ досги гӀезан хъаличиги тӀамула гьасие, вилълъине жиндир рукӀалда гӀодичӀезеги гьавула хункарас. Цинги доба как раз гьеб меха букӀуна дозул Мисриялъул, ай, Египеталъул рагъ гьабизехъин хӀадурун. Чан чи гьоркьоб лъугьанаги маслихӀат ккечӀогун, гьанже рагъизехъин ругел чагӀи, Шамил имамас абула дов хункарасда, цо жив досухъе щвезан тезе бегьуларищин абун. Бегьулин абун уна гьав дове Египеталде, Мисриялдеха. Досухъе щван досги гьабула ас кутакаб хӀурмат. Гьанже ас абула досда, гьаб нуж кӀиябго кӀудияб исламалъул хӀукумат цоцазги рагъун, капурзаби рохизе лъикӀ гьечӀин хайнабун. Шамилда дуца абур гьабизе бугилин абула дос. Батанани, досда гьев вас витӀила досухъе абула дос хистан. ВитӀула дос гьанив вас. Гьанив щвараб мехалъ, ясги кьун дурцавула ас дов вас. Гьеб мехалъ гьанир рукӀун руго цо-цо чагӀи гӀалимзаби, досие доб гъазават гьабизе жинги шаригӀаб изну букӀинчӀин абулеб досие цо гӀайибал чӀвалел чагӀи рукӀун руго, гьадаб хабар рагӀараб мехалъ, долги мукӀурлъанила гъосие мехалъ. Гьеб кӀудияб маслахӀат ккола гьесул. Гьенисан цинги гьев Маккаялдеги, дов Мадинаялдеги аралъулги гӀезегӀан кӀудияб история буха, дозги дов хӀурмат гьабула гьесул. Дова цинги асул, дов унев къватӀив гьабун букӀана ТӀавусине, азул аниваха. Доба цинги дос гьарула гьавурас гьаватӀиги ун, я гьанже гьабгощинаб бакӀи щун, гьаб лъебакӀи тун ТӀавусун жив витӀугейила гьаниго хвезавилин абун. Гьеб бакӀалда цинги гьесул буго гӀажаибаб история, хабатӀаги къаси сардил лъабилеб бутӀиялъ, аварас хабатӀи арав чиясда, цинги гьанже гьаб бицунев чи вуго, дова вукӀун вуго шейх. Ну, цӀар, АхӀмад РафагӀи. АхӀмад РафагӀи абурав чи вукӀун вуго дова. Цинги дос бицун буго, гьаб ккараб гьунгожо досда макьилъ бекаравали, мун гъове Аллагьас валидиего баракат щвезегӀан мун гъове арав чиясда ватула Шамил масула. Аварас хабатӀаги вукӀун, цинги гьас гьарулеб бугоха, гьаб жинца гьабураб гьунгожо Аллагь мун разиги ватани, цинги мун жинда цо, жинде цо гӀаламат бихьизе бокьилан рагьун хунги вачӀанила авараг къватӀиве. Квералги росанила, убачалги гьарунила гьас, лъикӀ мах хабаралде хутӀанила, цинги гьанже гъваса цинги рокъове вилълъун вуго Шамил. Даб кьерги хисун тӀун букӀанила цинги рокъове щун гьаду ясаз абулеб буго, щилда ружа къасо къайда гьечӀо гьанив вугилан мун абун, батилаха бихьарулеб ккезе батумулила, гьадин дуда бихьарулеб дуца васас бицелаха вихьани абун ГъазимухӀаммад бицин абулев ас алда. Гъодасан хабасун цинги бицунеб хабар тӀокӀаб бугинчӀила аварасул гурони. Гьанже гъо холев вуго къурбаназул гӀидалъ сордоялъ. Къурбаназул гӀидалъ сордо холев вуго гьав. Гьанже гьав вукъизе унел руго цинги, думе гӀемер халкъ унеб буго цинги вукъизе, хабатӀе щвараб мехалъ асул жаназа кӀалъалеб буго. «Я рамз, кун нуран ли нафси ва равзатан ли унси», абун абулев асул жаназаялъул халда. Гьелъул магӀна буго, я гьаб ракьалда мун кӀалъе жиндие нурлъунги, жиндир черхалъе цинги ракьалъе ахлъунгин абун. Гьеб бакӀалда вукъулев вуго гьев, гьеб вукъараб бакӀ. Гьанже цо ГӀаса МухӀаммадги, Аллагь гурхӀевха, гьев, досги кколеб букӀана бицанихъа доб къватӀибехун, доб бакъиятул къадал къватӀибехун бугеб кколеб букӀана доб. Дуре щвараб мехалъ досул гьоб бугеб бихьараб мехалъ, ГӀаса МухӀаммадица абуна, Аллагьила букӀинчӀеб батӀияб рокьи бижани жакъа Шамилдеха, гьасул гьоб бугеб бихьараб мехалъ абун. Гьасул гьоб буго бищунго лъикӀаб бакӀалда аварасул имам ГӀаббасидасан ункъо манзилалъ востокалдехун, доба аскӀор руго аварасул ПатӀимат, дура аскӀор руго силсилату загьабин абун, ГӀали асхӀабасул ункъабго кьиралъул кӀудиял бергьал чагӀи, гьеб бакӀалда щун вугесе хобгиха. Гьеб хобги букӀанила цо лъикӀав чиясда тараб хоб, гьеб бакӀалда вукъун вуго гьев. Гьанже, диналъул вацалха, гьев чи жакъа нилъее гьаб батӀа-батӀияб течение гьечӀищха баккун. Гьев Шамил имамасул букӀараб жо хӀакъаб букӀин куталда бичӀчӀул хӀал гьечӀищха? Дос букӀаралъунги дин кквей нилъее жакъа бищун лъикӀаб гьечӀищ? Дов вукӀана тӀарикъаталдаги, досул устарги вукӀана Жамал Гъумукъиги, МухӀаммад Ярагъиги. Цинги гьеб досул, досда лъуращинал ругънал цохӀо сордиялъ цо гъобащинав чачанас 10 хадур гъун муасил лъураб, гӀемер чехьалде рукӀун лъуралгиха. Гьеб бакӀалда сагӀалъаро гьев, гьадавщинал ругънал рукӀарав гьесул, гьев чи Аллагьас хвезе течӀогун, гьадаб бакӀалде вачиналъ гьелъ бицунарищ? Цинги гъов чи хӀакъаб нухалда вукӀин. ТӀокӀаб жо гьечӀонигиха. Гьанже, диналъул вацалха, гьев нилъ кида гьанилъ рукӀунаро нилъ, нилъ гьаниса уна. Гьаб буго нилъер временный заман, нилъ постоянный гӀумру гьабизе унел чи хадусеб дуниялалде. Доба нилъее кӀиго батӀияб гурони рукъи гьечӀо. Цо эркенаб, цо квешаб гӀазабалъ. Гьанже нилъ Аллагьас кинабго гьеб лъикӀаб рукъе ккезариги. Гьеб ккезаризе кканани, нилъедаго бараб букӀуна гьанже. Гьанже мунагь кколарев чи вукӀунаро, мунагь кколарев чи вукӀунаро, гьелъие нилъее Аллагьас кутакаб каву гьабун буго, гьеб мунагьас тавбуги кьун буго нилъее. Цинги нилъ кутакалда руссанани, жеги гъоб квешабщинаб гӀамал лъикӀаблъун сверизеги гьабулеб буго Аллагьас. Цо гьитӀинаб историяги гьабалда бицун тезе цо, гьанив гьоркьов вуго, нилъерда гьоркьов вуго, цинги къоядазе Рамазанил чиха. Гьев чи вукӀун вуго кутакалда гьекъолев чи. Гьев мераб мехтиялъ гьес цо нухалъ бер чурун буго хӀачуца. Жиндаго лъимина ккун. Гьеб хӀачуца чурараб бехӀ хун тӀокӀаб канлъи бихьила бецлъун буго гьеб. Гьев чияс цо замана ракӀалде ккун буго гьесда цинги устарасухъ ине. Дова росулъ вукӀарав дибирасда абун буго гьас, жинда унеб бокьун бугин, мунги вилълъинащинаб мун, гьас мухьги досухъ гӀараб, мухь ас кьун буго, машинаги ас ккун буго, рилълъун буго устарасухъе СагӀид-апандиясухъе. Цинги гъов СагӀид-апандияс цинги рагӀулеб мехалъ гъосда цеве гӀан вукӀанила жо ккун, гъос гьикъулеб бугила гьав щивали вукӀунин абун гъов жидер дибирасда. ЩвелӀа хун гьекъолаха, мехтолила цинги, гьав гӀайиб рачӀа санила гъосда. Цинги гъос жинда бетӀералдаса кверги сунила ас, телебатнилан цо ахбар бицанила. Гьанже гьагъа къоялдасан нахъе жинца тӀокӀаб гьекъолеб жинца гьекъечӀила. Гьанже гъваса гьадин ги вачӀун цинги хӀежал ине ккун буго гьас ракӀалде. ХӀежал ине ракӀалде ккаралъун чи муфтиясухъе ине вукӀа, муфтиги гъвади вачӀого, унлъагъав мачилла гьечӀо вакӀарав чи. Гъол махам автобусалда гӀадамазе чи рачине къваран чанго чи вачӀун вукӀанин жинда, жинда вилълъанин абун. Гьанже гъос абунин жинда мун жинца витӀилин лъикӀал чиясда хадуйин абун, ас ав витӀун жидаса лах. Гьев чи жакъаги бащдаб къелеса гӀан вугев, жакъаги гьаниги вуго гьев, чанго нухалъ хӀежалъ садахъе ккана гьев. Цинги гьеб Аллагьас цинги гьесие кьураб кӀудияб гьаб жо хӀисабиха, устарасухъе унилан абунха. Гьанже, диналъул вацал, гьаб гьекъолеб жоялъул хӀакъалъулъги жакъаги гьекъолел чагӀиги ругелъул, гъозие цо, гьединал чагӀазе букӀине цо мисалалъе, цо история бицине хъиму. Нижер гьобол вукӀана Хочан МухӀаммад Хунзахъ. Гьав щун вуго ЯгӀсубиясухъе, ЯгӀсуби тӀоцеве устарас вана чиха. Цинги дос щун унев абунила ас, МухӀаммад, дуца халан цӀалищинан, цӀалев вукӀун вас, цӀалин абунила ас. Гьай, аман Аллагь, МухӀаммад, гьай, ас абун, гьай, аман Аллагь, МухӀаммад, дица цӀалеб батун бугоанищилаго, Аллагьасул тезин абун. Гьекъолеб, гьекъолеб батичӀила МухӀаммад динца. Гьай, аман Аллагь, гъорги гьекъолеб батун бугоанищилаха Аллагьасул тезе. Нуца хӀисабе, гьекъолевги вукӀун гъов Аллагьасул тарав чиясул даража цӀикӀкӀараб букӀине хъумуго гьекъезе гъочӀеясда. ГьечӀищха? Гьагъадин кутакаб кири буго гъосе Аллагьасе гӀоло танани. Унтиялъе гӀоло гури, ведалъе гури, Аллагьасе гӀоло танани, гьединаб кири бугеб жо буго гьеб. Аллагьас нилъее киназул тавфикъ кьеги гьедин хӀалтӀизе. Гьанже халалъунги батилдир гьаб. Гьаб историялъе ккараб, диде цӀакъ бокьулан дие гъоб гьитӀинаб махалъ Шамил лъазе хадуб махалъ цӀализе кив щолеб букӀараб асул хӀал история. Цинги цо нухалъ нилъерго цо учителясдун хабар ккараб махалъ гъоб какулев вукӀан доб махалъ. Шамил чангун нухалъ какана гъов. Какулев махалъ абуна, я вас, гъов 25 соналъ вагъулев вугелъул мурзани абуна, вас алев с перерывами абун гъосе гъов какиялъе поддержка гьалев нилъерго чиясгеха. Цо къоялъ цинги кӀидаса кӀудиясухъе хьвадулев вукӀаралъ дун, гъос абуна, дуего бокьанин Шамил имамасул гьаниб история хъвараб барикъасул бачӀун вилан гьев, гьаракь инсугонаго гъоба филиалда хӀалтӀуй Нур МухӀаммад МухӀаммад абун, гъос анкьун срокалда бачӀун вила гьаб, дуего бокьанин цӀализин абун. Дихъа кодове щолареб жо, щолареб махалъ къаси цо макьи киб бачӀунеб, сордоги рогьана, гьаб ахаде щвечӀо дица чӀезе кӀвечӀо. Цинги гьеб букӀана Петербург кьабурабги гьеб тӀехьгиха. Гьелдаса нахъе цинги гьаб лъаялъ цинги Аллагьас кутакалда гъосун рокьиги бижана, ас гьесун баракат киназун лъие щвеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. ГӀалайкум ассалам ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Диналъул вацал, нилъеца гьоркьор гьаниб цо-цо ахӀулгохӀда хурхарал къисабиги рицина, гьаниб ккарал-тарал лъугьа-бахъиналги рицина, нилъего цо ракӀазе асарги щвезе, нилъедаго цо яхӀги гъезе. Гьаниб цебехун бицухъе АхӀулгохӀ гӀажаибаб гӀадан божулареб, божизе рес гьечӀеб жакъа цо рекӀищ гъо кинабе рахъараб Голливудалъ гъозгицин бицунарел гӀадинал гӀажаибал лъугьа-бахъинал ккараб бугеб АхӀулгохӀ. Цебехун бицана ракъиялъул кутакалъ гъози чӀер букӀанила, ролъул мугьал рукӀанила рикьулел абун, ролъул мугьалги ирга гьабун щинасе букӀун гьечӀо гъоб бикьулеб, гъоб бикьулеб букӀун буго цӀакъго ракъиялъ тату хварав чиясе. 18 мугь кьолеб букӀун буго цо-цо чиясе, гъодинав цӀакъго хӀал гьабурав чиясе. Гьелъ гъоб буго халкъияб кочӀолъ бачӀун бицун, барщун курак ккунеб, капурлъиги тун, кисиниб чӀерги бан, босараб алжан, иццул лъим гьекъолел гӀурусалги тун, гӀуру щала гьекъон щвараб даража абун. Гьединаб яхӀги кьун, жакъа нилъ исламалда ратизе, нилъер цӀар МухӀаммадги, АхӀмадги, ГӀалиги, ГӀумарги батизе сабаблъун ккарал, Аллагьас гьезул даража тӀадегӀан гьабеги, Аллагьас гьезул хӀакъ алжан бакӀалъ батаги. Гьанже назму цӀализе рагӀи кьолев вуго ХӀажи. Гьабищ доб АхӀулгохӀ, магӀарул УхӀуд, магӀуялъ халкъалъул гьумер чурараб? Гьанибищ, дир гьудул, дир умумуца Аллагь дун нахъеяв нахъегӀан тараб? Гьанибищ букӀараб кӀведол цӀураб зоб гӀагараб гьитӀинаб дир ватӀаналъе? Гьанибищ гӀарада гӀергӀезавураб гӀагараб Дагъистан дур кереналда? Гьанивищ гӀоларав гӀурус генерал гӀистерил ганчӀида бетӀерги къулун? Гьанибищ бичӀчӀараб магӀарул яхӀ магӀида бантараб ханжар гуреблъи? Гьанивищ тӀуркӀарав тӀоцеве пача, тӀураларел жиндир мурадал рихьун? БетӀергьан хӀалае чӀун вукӀингилан хӀалаца жинда бицараб гӀадин. Гьалмихъалги кӀварал, тӀажалги къарал, тӀад бугеб фарзалъул ургъелги тарал, бульварал сверулел, барал мерхьунел бихьинал ругичӀо Шамилил рагъда. Гьал чӀинчӀоги чӀвачӀел, ккаралги харал, керенги бетӀерги бакъалда лъурал. Гьал эгъе-борхатал ясаца гуро цӀунараб АхӀулгохӀ имамгун цадахъ. Гьаб рахьдал макь лъаларел, гьал бащдал толохӀочӀ къватӀахъ сверулел, рахьдал макь лъаларел лъималги гуро, улбузда хьолбохъ чӀун, хунжруги рахъун, хвезегӀан рагъарал гъазаваталда. Аллагьас баракат камун теги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Цебеккунго цин баркалаги кьезе бокьун буго гьав чиясе, нилъеда лъала гьав кидаго нилъер мажлис бугебщинаб мехалъ нилъехъе щола. МагӀарухъ вукӀине бегьаб жо буго вачӀинеха магӀарухъе. Ва гьаниб жакъад гьав чи нилъехъе мажлисалде вачӀарав вуго, радал эхевеги ун гъоваса тӀаде, жиги тӀадвуссун эхевеги ине кколев. Аллагьас дуеги кири-гьами гьабеги, бахъарабги рекӀун кириги хъвайги. СагӀатде кӀалъазе рагӀи кьезе бокьун буго ГӀахьвахъ районалъул дагӀваталъул отдел просвещениялъул хӀалтӀухъан, цевехъан Шамсудин. Аллагьас дурги зиярат къабул гьабеги, Шамсудин, кири-гьами гьабеги. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дорогие друзья, в первую очередь хочу вас поздравить всех с наступающим месяцем Рамадан. Пусть Всевышний Аллах примет все наши благие деяния, которые мы совершили в месяце Раджаб, в месяце Шаабан. И пусть Аллах поможет нам достойным образом провести этот месяц Рамадан. А также хочется пожелать, попросить Всевышнего Аллаха, чтобы принял наш сегодняшний зиярат, чтобы за каждый ваш шаг, который проделали, направляясь в эту сторону, на этот зиярат, чтобы Аллах смыл ваши все грехи, а также возвеличил ваши степени. Сегодня мне, конечно, очень трудно после нашего большого алима, которого мы все уважаем, говорить, так как старшие попросили, отправили. У меня тема тоже связанная не с Ахульго, так как это наболевшая тема, попросили рассказать о телефоне, об интернете. Телефон и интернет, конечно, сегодня в нашем обществе очень большое благо, которое Всевышний Аллах нас наделил, за которое мы не сможем воздать хвалу Всевышнему Аллаху достойным образом, так как мы понимаем, мы знаем, мы можем через телефон решать все наши вопросы, которые у нас возникают, сидя дома. Даже такие большие проблемы, любые вопросы мы решаем через телефон, через интернет. Но вместе с этим у нас есть балагьи, есть наболевшие такие проблемы, которые связаны с телефоном. Это основным образом, конечно, в первую очередь касается наших детей. Сегодня, к большому сожалению, некоторые родители не находят времени, достаточного времени для того, чтобы воспитывать своих детей, и они отдают воспитание своих детей телефонам, интернету. Поэтому эта тема остаётся актуальной. Как мы знаем из хадиса Пророка, صلى الله عليه وسلم: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته», каждый из вас пастырь, и каждый в ответе за свою паству, каждый родитель обязан следить и ограничивать своего ребёнка насчёт использования телефона, дорогие друзья. Сегодня это как бы неподобающая тема говорить здесь на Ахульго, находясь здесь на Ахульго, но всё же есть такие большие проблемы, которые мы наблюдаем в телефоне, через телефон, которые пропагандируются основным образом, когда наши коллеги, работающие в Махачкалинском отделе, там, в других городах, когда рассказывают те проблемы, с которыми они сталкиваются из-за телефона, нам приходится сегодня поднимать этот вопрос и говорить на маджлисах, так как эта тема остаётся актуальной. Вот первая проблема — это то, что наши дети вот смотрят в телефонах, играют разного рода игры, а в этих играх разного рода суицидальные настроения вот поддерживают в детях, чтобы они покончили жизнь самоубийством. Такие настроения в детях они поднимают. Вторая причина, вторая проблема, которая самая основная, можно сказать, в сегодняшнем нашем обществе, которая в городах, и, я думаю, даже в некоторых сёлах, которые нам надо, родителям, каждому из родителей, и ограничивать детей, и заботиться о наших детях, и следить, чтобы они не смотрели вот эти японские и корейские мультфильмы, в которых основным образом призывают к ЛГБТ и также призывают к тому, чтобы не верили во Всевышнего Аллаха, в единого Аллаха. Это массовым образом в наших городах, когда вот эти наши сотрудники, которые работают в городах, когда они нам рассказывают, с какими проблемами там в городах они встречаются с учениками, какие вопросы они задают, как они отстаивают свои вот эти вопросы, которые они поднимают, связанные и с ЛГБТ. ЛГБТ — это, как я уже сказал, здесь на Ахульго поднимать эту тему даже как-то неприлично, конечно, но приходится говорить об этом, так как у нас есть эта проблема, существует эта проблема. Это однополые браки, когда мужчина на мужчине женится, скажем так, и женщина с женщиной, вот такого рода ЛГБТ-сообщество, это пропагандируется среди наших детей, среди молодёжи. А также эти же мультики, там пропагандируется, чтобы не верили во Всевышнего Аллаха, в единого Аллаха. Там наш сотрудник, который специализируется по этой части, он рассказывал, что он посмотрел несколько мультфильмов этой направленности, и там явным образом они говорят: «Нет же Аллаха, нет же Аллаха». Вот таким образом, ну, нет же Бога. Призывают, хотят вот убить то чувство единобожия в наших детях. Поэтому, дорогие друзья, наша обязанность сегодня, наша обязанность, чтобы мы следили за нашими детьми, смотрели, куда они заходят, что они смотрят через телефон, чтобы контролировали. Это в основном бывает, когда мы спим ночью, у детей остаётся телефон, и они разного рода в интернете копаются и смотрят разные ролики и так далее. А также другой причиной, другой проблемой интернета является то, что наше подрастающее поколение, они берут знания, связанные с нашей религией, из интернета. Сегодня мы знаем, вот в Шамильском районе такие большие алимы, родина больших устазов. Я знаю, у вас есть там YouTube-каналы и так далее. У вас, альхамдулиллях, проводится огромная работа в интернет-пространстве тоже. Но есть некоторые дети, которые берут знания ислама из интернета и таким образом заблуждаются. Вот приведу один пример. В одной из мечетей, в которой я часто бываю, был парень, который приходил на каждый намаз. Он на каждый намаз приходил, джамаат намаз. И после этого, после утреннего намаза и после бакъани намаза оставался на рабита. Потом после этого он там же, сидя, завершал вирды и потом таким образом уходил домой. Вообще, такой скромный, хороший, очень хороший парень был. Часто общались с ним и так далее. В одно время этот парень потерялся. В одно время потерялся. И после этого, через некоторое время, вообще встречаю его, и усы тоже подстриг, потом штаны тоже чуть-чуть укороченные такие. И на намазы, на джамаат намазы не ходит. Вот четки, которые постоянно в руках бывали, которые постоянно поминал Всевышнего Аллаха, этого тоже нет. К этому, дорогие друзья, нас призывают, вот определенные силы есть в интернет-пространстве, которые заблуждают наших детей. Заблуждают наших детей, поэтому каждому из нас, обязанностью каждого из нас является, чтобы мы поработали в этом направлении. Если мы не будем ограничивать наших детей, если мы не будем проверять их, что они смотрят, что они из интернета берут, за это, конечно, нам в судный день, дорогие друзья, придется ответить. Так как здесь было сказано о телефоне, у нас наступает, скоро наступает месяц Рамадан. Мы знаем, не только дети же у нас в телефонах, каждый из нас сидит в телефоне, и огромное количество времени, драгоценного для нас времени мы теряем в телефонах. И хотел бы призвать каждого из нас, чтобы мы хотя бы в месяц Рамазан ограничили для себя телефон. Ну вот, например, WhatsApp, он нужен для работы, там большинство, люди, которые работают, у них там вся информация идет через WhatsApp. Но можно же ограничить другие соцсети, Instagram, там, ВКонтакте и так далее. У нас так получается, там у большинства из нас, когда статистику смотрели, там 7-8 часов человек может провести за сутки в интернете. И таким образом это время, ну, большинство этого времени, скажем так, он тратит напрасно, которое мог бы направить на то же чтение Корана, на богослужение и так далее, на полезное. Пусть Всевышний Аллах поможет, дорогие друзья, в этом вопросе нам. Аллагьас нужер зияратги къабул гьабеги, Аллагьас гьанир рачӀунаго бахъаращина гали рикӀкӀун, мунагьалги чураги, даража-макъамги цӀикӀкӀайги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Ва гӀалайкум салам ва рахӀматуллагь. Нух битӀаги Аллагьас, зиярат къабул гьабеги, Аллагьги разилъаги доза. Цо АхӀулгохӀалъул къиса, хириял диналъул вацал, нилъеца, цинги нилъерго тарихчагӀаз, нилъерго АхӀулгохӀ бецци, гьеб жо бичӀчӀулаха гьеб. Нилъеца нилъерго тарих кӀодо гьаби, гьебги бичӀчӀула. ГӀенекке цо гӀурусазул, нилъеда данде рагъулел рукӀаразул тарихчиги, генералги Милютин абулев, гьес хъвалеб буго гьадинаб жо. Гьеб АхӀулгохӀде гӀурусал солдатал рахараб заманалъ гьенир гӀисинал лъимал рукӀа, руччаби рукӀа, гьел чагӀаз кодобе щвараб жо, кодобе босизе кӀолеб жо речӀчӀулеб букӀана гьел гӀурусазда, жодор солдатазда. Гьанже цо гьитӀинай гъодинай гӀолохъанай гӀадан, гьав солдатас хечги къазабун, кодоеги йосун йигеб заманалъ дой яс йикӀанила гьасул гьурмаде тударулей. Гъодин гъолъул рухӀги босанила. Гьанже гъолъулго цогиги гьалмагъ, жиндир гьалмагъалъул ккараб жо бихьараб мехалъ, вахун хвалченго ханжарго тӀаде уней ай, алъ букӀун буго кӀиябго махӀабазда гьоркьоб бахчун къазабун жиндир гьитӀинаб лъимер. Гьанже гъоб лъимер алъ ГӀанди гӀурулъеги рехун, данде ягъун дол гӀурусул солдатазда тӀаде вачӀарав кӀигоги чӀванила, лъабабилги лъукъанила, тӀаде вачӀарав ункъабилес гьайжигоги чӀванила. Гьанже гьаб бакӀалда ракӀалде кколеб жоха, кинаб иманги, кинаб цинги яхӀги букӀине кколеб бихьиназулъ гуро, чӀужугӀаданалъулъ. Гьагъадинаб жо гьабизе кканани, жиндир рижи гӀурулъги рехизе кканани, батӀияб жо буго, масалалъе, лъимерги жаниб бачун, бахчун жийго чӀвай абун чӀолей гӀадан эбел, гьеб жо дагьаб жеги бичӀчӀула. ГӀурулъе лъимерги рехун, дандеги ягъун жийго чӀвазе ккараб мехалъ, гьеб гьезулъ букӀараб гӀажаибасус бицинего лъалареб, бицине божизегицин лъалареб, гьединал гьунарал рихьизан руго хвел чагӀаз. Хириял диналъул вацал, цинги хасго диналъул яцал, жакъад нилъехъе гьаб ислам, гьаб иман щвезе гӀололъун. СагӀат рачӀана нилъеца гьеб имамас сухъ бачӀана, бицун бачӀана цебе-цебе гъазаваталъ унеб мехалъ гьесул муридзабаз ахӀулеб букӀанила, «Ас-субхӀу бада» абун, Шамил ахӀизаб. ТӀадеги рахъ. الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته، خاخا رسلا فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته، كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، كل العرب في خدمته، سعت الشجر نطق الحجر، شق القمر بإشارته، جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعا لحضرته، نال الشرفا والله عفا عما سلف من أمته، فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته، فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته، فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Раббу Насран нижер ругеб махалъ, цо херав лъарагӀ вукӀана гъосул къвакъав чи, гъос абуна, нужер дов чагӀи вачӀунани, «Ас-субхӀу бада мин талгӀатигьи» жинабун, гъосги рикӀкӀана гьеб жо. Ва имамас муридзаби рихьарал чагӀищ гьав? Рихьарал чагӀи вукӀана. Гъос абуна, «Ас-субхӀу бада мин талгӀатигьи» абуна гъос. Гьанже, диналъул вацал, хириял бусурбаби, нилъехъ цебехун бицухъе вачӀун вуго районный имам. Гьасни абулеб буго, нужер мажлис лъугӀизегӀан гьанив чӀвани жинда къварилъи гьечӀила абун, гъобго нилъеда хӀал рекъезабун абулеб жоха. Цинги гьадин халатгун чӀезе азул заманги букӀунаро, букӀунарелъи дида цӀакъ кутакалда лъикӀ лъала. Гьелъ рагӀи кьолеб буго ГӀиззуддин. رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хирияб Шамил районалъул жамагӀат, хасабун Къелдерил жамагӀат, гьедин гьадин гьанир данделъизе, гьаб нилъее гьаб ресги кьураб, гьадинан гьанир рачӀине къуватги кьураб, гьанир рачӀине лъазе лъайги кьураб Аллагьасе рецц буго нилъер. АлхӀамдулиллагь, алхӀамдулиллагь, алхӀамдулиллагь. Гьедин гьеб кинабго гӀемерал нилъеда ГӀусман-хӀажиясги бицана, гьаб бакӀалъул кӀодолъиги, гьаб жо нилъеца адаб гьабизе кколеб букӀинги, гьаб кинабго жо нилъеда бицунеб бугоха, нилъеца гьелдасан мисал босизе букӀинелъун. Гьанже мисал босизе кканани, дагьаб-гӀайги представление букӀине кколелъул, гьеб буго нилъее гьанисан бугеб мурадги, гьаб кинабго история лъаялъулги, гьаб бакӀалдасан бугеб баракатги щвезе, гьаб баракат рахӀматалдалъун дагьабго нилъерго тӀалабги гьабизе, Гьеб бугоха нилъее къваригӀараб жо. Гьанже хӀисаб гьабеха, мисалалъе босанани, кигӀан цӀакъ представить гьабизе лъугьананиги, гьаб гохӀда букӀараб къуватги, данде букӀараб къуватха, данде букӀараб къуватги, имамасулги муридзабазулги букӀараб, гьелда данде букӀараб къеркьеялъул къуватги, гьелъул букӀараб къо бихьиги нилъеда представить гьабизе кӀолареб жо буго гьеб. Хасал чагӀи ратила гьеб кӀолел, амма гӀаммаб нилъеда, нилъ гӀадинал чагӀазда кӀоларо гьеб представить гьабизе. Гьеб кӀолареблъиги бичӀчӀун, кигӀан къадаралъ представитьги гьабуна, гьадаб кигӀан къадар кӀвезе гьечӀебали гьебги бичӀчӀун, гьединан пикру гьабизе ккела жакъа нилъер росабада жаниб гӀадаталин букӀа, гьеб гуребги цойги-цойги батӀи-батӀиял нилъеда жаниб диналъул гурелъун жал раккун ругелъул чанги-чанги жо, гьеб кинабго жо лъугӀизабизелъун рухӀ кьурал имамасул муридзабиги, гьединго руччабиги, киналго лъималги, гьеб къо бихьиги, гьеб жо ракӀалде щвезабизе руго нилъ гьанир рачӀун. Жакъа нилъеда абун гьадин, диналъул бицин абунаниги, щибалъул бицананигиха, гьелъие киналго цадахъ рахъун, тӀубанго гӀалимзабаца бицухъе гьадаб диналъул иш цебе битлъинабизе киналго хӀалтӀани гурого, нилъее тӀокӀаб тӀаде хутӀараб нахъе жо гьечӀо. Гьанже гьев имамги нилъеда вичӀчӀизе кӀоларевлъул, гьединго нилъеда вичӀчӀизе кӀоларев чи вуго аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дов вичӀчӀизе тӀалабалда рукӀун гурого, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагги вичӀчӀизе кӀоларо нилъеда гьединго. Аллагьасул къадаралдалъун гьадинаб цӀияб рохелги буго киназего, гьадигӀан жамагӀат бакӀарараб бакӀалда бицинчӀунани кидал бицине вугин нилъеца, нилъер районалде гьаб апрелалъул 13-абилеб, 14-абилеб, 15-абилеб, 16-абилеб ункъо къоялъ аварагасул асарал руго нилъеда тӀаде рачӀине. АлхӀамдулиллагь, гьелъиеги рецц-шукру абун бахъунеб рецц, гьеб нигӀмат гуро гьебги бугин нилъее. Живгого авараг вачӀунев вугин абураб жо представить гьабунани, цо дагьаб гӀайги кӀвезе буго нилъеда гьелъулги адаб гьабизе. Гьанже хас гьабун руччабадехун хитӀаб гьабизе бокьун буго, кинаб къагӀидаялдаха, жакъа районалда жаниб хӀалтӀи лъугьине кканани, исламалъул хӀалтӀи, Дагъистаналдагоги хӀалтӀи бачӀине кканани цебе, бищунго гьелъие дица абила гьале бихьинал нилъ гьаниб гъоркьа гӀодор чӀун ругоха, нилъедасе цӀикӀкӀун бажариги жидехъ бугел, жидеда гьеб исламалъул жо битӀун бичӀчӀанани, гьездалъун жеги цӀикӀкӀун кумекги щвезе вугел чагӀи руго гьел руччаби. Руччабаз гурищ нилъер лъималазе воспитание кьолел, руччабаз гурищ нилъер рокъоб кваназе квен гьабулеб, гьеб квен кванаялдалъун гурищ нилъеда гӀибадатги гьабун бажарулеб, лъикӀаб хӀалалъ берцинан хӀузуралда квен гьабунани, гьединаб къагӀидаялда гьел руччабадалъун гурищ нилъее гьаб кинабго жо бугел. Гьанир рагъулел рукӀарал бихьиналги, гьелги гьел руччабаца гьарурал, гьел руччабаца воспитание кьурал, гьел руччабазул лъималин гьел бихьиналги, гьел бахӀарзалги рукӀарал. Дой цо гӀаданалъ абун буго, жиндир кӀиго лъикӀав бергьарав гӀалимчи вахъарав вас, Дагъистаналдаго цӀар рагӀарав гӀалимчи вахъарав вас вахъарай эбелалъ абун буго, долин жиндир гьабураб тӀалабалда рекъарал гӀалимзаби рахъинчӀин. Кинаниха жинца жеги гьезие керен кьун бугинчӀин черх чурун гурого. Гьанчи заман гуреха, 100 соналъ цебе заман буго гьеб. КигӀанаб условияда жакъа нилъер бугеб, гьадаз гӀадинан, гьединан, не то что черх чурун, каки чурун нилъеца тӀалаб гьабуладай гьеб лъималазе керен кьезеги, гьединго квен-тӀех гьабизеги, кигӀанаб къадаралъдай тӀалаб гьабула нилъеца, хӀисаб гьабеха, мисал, нилъер, жакъа нилъер лъималазул рахъинадай гьединанги гьабун, гӀалимзабиги росун кодоре телефоналги кьун, телефонаца куцалел ругел, мультикацаги, телевизорацаги куцалел ругел лъималазул рахъинадай мутагӀилзаби. Гьел мутагӀилзабазул рахъинадай гӀалимзабиги, рахъинадай хӀакъикъиял гъазизабиги. ХӀакъикъиял гъазизаби абун щай абулев вугев, руччаби, хас гьавун нужедехун абулев вуго, хӀакъикъиял гъазизаби руго дов аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абураб: «РажагӀна мин жигьадил асгъари ила жигьадил акбар», – абун. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас абулев вуго, нилъила гьанчи тӀадруссунел ругила гьитӀинаб гъазаваталдасан кӀудияб гъазаваталде. Дол асхӀабзабаца гӀажаиблъи гьабун гьикъулев вуго, жидеца биялги гӀодоре тӀуна, черхалги кьуна, гьаб гъазават гьитӀинаб гъазават батанани, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀудияб гъазават кинаб гъазаватилаха букӀунеб? КӀудияб гъазават бугила нилъерго нафсазда данде рагъ бай, нилъер жакъа ругел гьаб дунявияб гӀадатазда данде рагъ бай абилаха. Гьаб нилъер нафсал кьинари, гьезда данде рагъ бай бугила кӀудияб гъазават. Гьеб кӀудияб гъазаваталъе мужагьидал рахъинарун бажариладай жакъа, руччаби, нилъехъа нилъер лъимал? Жакъа рокъоб гьобол гӀадин гуро вукӀунарев инсул щиб тӀаде кӀвар кьей букӀунеб лъималазде, эбелалъул гурищ букӀунеб кинабго? БукӀуна. Жакъа рокъоса къватӀив унеб мехалъ, рос дагӀваталъ къватӀив унев вугонаниги, рос магӀишаталъ къватӀив унев вугонаниги, чӀужуялъ абулеб бугонани росасда: «Я, дир рос, дуца рокъобе бачӀараб жо кигӀан дагьаб бачӀананиги жиндие гӀела, бегьулеб батанани, хӀалалаб гуреб жо рокъоб босуге, кигӀан цӀакъ жинца тӀалаб гьабунаниги, какичурун гьабизеги, какичурун кьезеги, дуца рокъобе хӀалалаб жо бачӀинчӀонани, гьаб нилъер кваналеб жо хӀарамлъула, гьелдалъун нилъеда нилъер лъималги лъикӀал лъугьинаризе кӀоларо. Жинца дуца бачӀараб дагьалда гӀей гьабила абун абизе кӀолей чан чӀужугӀадан нилъее йиги?» Гьеб жо абулеб куцалда нилъеца руччабазе кигӀан къадаралъ диналъула бичӀчӀи кьун бугеб бихьиналги. Доб магьаралъул бицананиха, жакъа магьар дов ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀангьуяс, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул ФатӀимат ячунеб мехалъ, аварагас гьикъулеб буго: «Дур магьар щибин бугеб?» Жиндихъила щибниги гьечӀила гьелъие кьезе магьаралъе жо. Гьесабеха асхӀабзабазул, аварагасул яс ячунейго. Гьелдаса рекъараб бищун кӀудияб магьар кьезе рекъарай чӀужу тӀокӀай йикӀанищ? Гьанчи аварагас гьикъулеб буго: «Доб дур къолден букӀанила, доб гьечӀищила?» Бугин абулеб буго, гьеб къолденха, жив вагъулеб мехалъ тӀад ретӀолеб жо. Гьебги магьариде лъун ячуней йиго ФатӀимат радияллагьу гӀангьа, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул яс. Жакъа нилъеца кигӀан гӀемерал магьарал кьолел? Гьанчи доб магьарин абулеб жоялъул гӀемерав чиясда бичӀчӀун букӀунаро доб магьар гьадаб гӀарацги кьун йосулей гӀаданин дойин абураб мисал букӀуна нилъеда бетӀералда жаниб. ЧӀужугӀадан гьедигӀан гӀодоягӀана гӀадан гуро, кигӀан гӀемер гӀарац кьунаниги, кьун гӀарцухъ йосулей гӀадан чӀужуги гуро. Гьедин йосарай чӀужуялъул йосулей йигин ракӀалде ккарайги, гьедин йосулей жий гӀарцухъ ине йигин ккарайги, гьелъулги пайда гьечӀо. ХӀакъикъаталда гьеб магьаралъул мисал буго, гьадаб магьар тӀалаб гьаби диналда жани дой чӀужугӀаданалъул къимат гьаби. Кинан гьадав бихьинчи гьадалъе нафакъа кьун бажарулев чи вуго абураб доказательство буго гьадаб магьари. Гьадайги хьихьун бажарулей, гьадалъе квен-тӀехги кьун бажарулей, гьадайги цӀунун бажарулев, диналъул нухалда гьадай ячун бажарулев, дов гӀакълуги бугев, лъайги бугев чи вуго гьадав бихьинчи абураб мисал, гьадаб магӀна буго гьадаб магьаралъул. Гьадаб магьар нилъеца рикӀкӀуна доб гӀарацги кьун йосулей гӀадан гуро. Гьаб дуниял цӀураб месед кьунаниги, хӀакъикъияй иман бугей, диналда жий хьвадарай гьадай чӀужугӀаданалъухъ кьезе месед нилъер гӀоларо. Гьединан кӀодо гьаюна диналда жанив исламалъ гьадай чӀужугӀадан. ЧӀужугӀадан кӀодо гьаюраб мехалъ, дой чӀужугӀаданалдаги бичӀчӀизе ккелари жакъа жий сундулъ жий кӀодогӀан тӀадегӀан йикӀуней, жий сундулъ гъоркьегӀан йикӀуней. Гьаб жакъа бихьиназда бащадаб равноправиени лъугьанани, гьелдасаги гӀодобегӀанаб иш, Гьединаб гӀодобегӀанаб жо диналда жаниб гьечӀо. Гьаб диналъ тӀадегӀан гьаюрайлъун, диналъ гьадай чӀужугӀадансан нахъе рехарабщинаб балагь-къварилъи жакъа равноправиениги абун, гьадайго ячун чӀужугӀадан гьадабго балагьалда гъорлъе къазайизе, гьадаб диналъ къватӀи цӀан йикӀараб балагьалда гъорлъе къватӀи цӀан йикӀарай чӀужугӀадан, къиматаб почётный бакӀалда лъун йикӀарай чӀужугӀадан къорогӀуниго доя тахитӀе дой ячун, доясан рехизе, жакъа нилъер диналъул тушбабазе гьадабго балагьалда гъоркье. Сундуе гӀол? Сундуе гӀоло гъо бугеб? Гъо буго нилъер диналда жаниб лъималазе воспитаниеги кьечӀого букӀине, гьадаги чӀунтизе рукӀине. Дов Ататюркица гьабураб цо жо букӀана. Щиб жо? Цо гуребги азарго диналъе зарал гьабурав чи вуго дов, миллионги зарал гьабун батила. Дос, дов турказул бетӀерлъун дов кармагъа рачине байбихьараб буго, бихьин руччаби, цо достаточно гӀемераб заманалъ хӀалтӀи гьабун буго дос, доб хӀалтӀул хӀасил кьун гьечӀо исламалда данде гьабураб. Щибдайна ургъармагьа досда батун буго доб рокъор ругел руччабаца воспитание кьун, лъимал гӀезарун, гьадал лъимал доб букӀине кколеб исламияб воспитание щвеялъ гьазул гьабураб хӀалтӀи холеб батун буго. Гьанчи дос тӀалаб гьабун буго руччаби хӀалтӀуде росизе. ХӀалтӀуде чӀужугӀадан ячӀанани, дов бихьинчи вачӀараб мехалъ кьолеб цо гъурущ кьолеб батанани, чӀужугӀадан ячӀанани кӀиго гъурущ кьолеб букӀун буго дос. Сунде гӀоло? Нилъер лъималазе воспитание щвечӀого букӀине. Гьеле довго, довго Ленин абизе бегьулев чиха. Гьадабго Ленинил иш жинца бачарав чи вуго дов. Гьединан чӀунтизабуна дин, гьедин хӀалтӀулел руго жакъаги. Жакъа нилъер церехъабаца, устарзабаца цӀунун, устарзабазул баракаталъ цӀунун, гьале Дагъистан гьадин берцинго гӀалимзабаца цӀунун, нилъеда цеве гӀодов чӀун ГӀусман-хӀажияв гьав руго. Цо квертӀи рикӀкӀине гурого, цӀалулел гӀалиги чагӀи гьечӀин абизе бегьулеб гӀадинаб заманалъ цӀалулел рукӀарал чагӀазул баракаталъ гьедин цӀунун кодове щун буго нилъехъе. Жакъа мисалалъе босани, жакъа бакълъухъан абун дунги, къелделил жамагӀатин абун нужги, нилъ чӀухӀизе бегьили. Гьадал цо-цо чагӀаца гьабураб хӀалтӀуца Бакълъухъ КӀудиясги, гьале гьав ГӀусман-хӀажияв гӀадина гьадинал цӀалулел мутагӀилзаби гъов заманалъ рукӀарал гьезги, гьезул къуваталдалъун гьадав имам Шамилил жидехъе щвараб гӀелмуги, лъайги, динги босун нилъеда кодобе кьун буго, ма, бокьараб гьабе нужецайинан. Бокьараб гьабизе бегьиладай нилъеца? Бегьуларо. Нилъеца гьабизе ккола нилъеда малъараб, церехъабазда нахъги рилълъун, гьадаб диналъул кьучӀ хвезе биччазе бегьуларо, гьадала тӀад гӀуцӀизе ккола бихьинацаги руччабацаги. Руччабаздаги кӀвезе къваригӀун буго жакъа, гьудулзул гьаб буго, гьазул гьаб буго абун, магӀишаталда хадув, хӀалалаб бугони, хӀарамаб бугониги, рос лъугьинавичӀого тезе, гьадаб цӀунизе кӀвезе ккола. Доб ризкъи буго щивав чиясе гьав гьоркьоб кинабго гӀам гьабун бицунеб щайин абунани, гьадин ракӀалги рагьун, гьадин цо гӀенеккун щоларелъул гьадигӀанаб жамагӀат рагӀун букӀине бицунеб буго, Аллагьасда цеве щвараб къоялъ жавабчилъи тӀаса ине букӀине. Гьадаб хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьабе цо, гьеб тӀалаб гьабун гурого бокьинарин абун абе чӀужугӀаданалъ кӀиабилевги. Гьединго гьадаб цоясе бугеб ризкъи цоясе букӀунаро. Эбелалъул ургьив вугеб мехалъго чиясе ризкъиги кигӀан къадар магӀишат букӀине бугеб, кигӀан гӀумру базе бугеб, кигӀан кидал хвезе вугев, кинаб къагӀидаялда хвезе вугев. Дов иманалдайищ, иман гьечӀогун, исламго гьечӀогунищ хвезе вугел иму, доб ургьивго хъвараб буго досие. Гьанчи гьадаб нилъее щвезе бугеб ризкъиялъул къадар кида къащунги нилъеда кодове щвезе буго, руччаби. КигӀан къадаралъ нужеца росал къватӀир гъунаниги, кигӀан гӀемер хӀалтӀананиги, гьадаб къадаралъе тӀаде цӀикӀкӀине гьечӀо. Ва амма буго гьенибги, гьеб хӀалалгойищ щвелеб, хӀарамгойищ щвелебали. Гьелъие гӀемерал мисалалги руго. Гьадаб нилъ гӀедегӀанани, «Ал-гӀажалату минаш-шайтӀан» абун буго. ГӀедегӀин шайтӀаналдасан бугин абун. Гьадаб нилъер гӀедегӀин хал гьабун, нилъеца тӀалаб гьаби хал гьабун, ХӀалалаб нухаласан тӀалаб гьабунани, хӀалалго щвезе букӀараб доб къадар хӀарамго кьезе буго, хехгоги кьезе рес буго. Гьадаб буго нилъеда кодоб бугеб жо, хӀалалгойищ доб босилеб, хӀарамгойищ босилеб. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, битӀараб бицине, битӀун бичӀчӀизе бицараб, гьанже гьабураб зияратги къабул гьабеги, гьал шугьадаазул баракатги щвеги, гьал цере ругел гӀалимзабазда нахърилълъине къуватги кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Диналъул вацал, цогиги цо къиса бицине нилъеца. Аб АхӀулгохӀда букӀараб гӀоротӀаса СагӀдулла абулев муъминчи вукӀун вуго. Гьанив вагъулевха, жив кутакалда захӀматалъго лъукъизеги лъукъун, рухӀ босиялда вугев ас, аскӀове вукӀарай лъадиялда бихьизабунила жиндир ханжар, гъолъул магӀна букӀанила, жиндаса хадуб мун ягъила абураб. Гьанже гъодин ягъулавиги ай, тӀаде вачӀунев гӀурус солдатги, тӀаде вачӀунев гӀурус солдатги, алъул букӀун буго кӀиго лъимер, кӀиго яс, цояб 5 сон бараб, цояб 7 сон бараб. Алъ гьарун буго, абун буго ясазда жий дуе кьуру рагӀалде хурщизе кумек гьабейила абун. Кьуру рагӀалдеги хурщун, гьанже дов кӀиего яс, цин гьитӀинай, цинги кӀудияй, дандеги къан, убачги гьабун, алъ тӀаса гъоркье ГӀанди гӀурулъе тункун руго кӀиялго. Ва гьезда хадув жийгоги кӀанцӀун йиго. Щай гъоб гьабураб? Жиндиз хадусеб гьаб лъимадул гӀумру, наслуялъул гӀумру щиб букӀинеб лъалареб, иманалдайищ рукӀинел, иман гьечӀогойищ рукӀинел гьагъалда хӀинкъун. Гьеле гьединаб яхӀалъул чагӀи рукӀана гьаб, хасго руччабазул бицунеб мехалъ асар цӀикӀкӀулеб гьечӀищха, бихьинал нижеги бичӀчӀизе бигьаяб букӀуна гъоз гьабураб жо, руччабазгицин гьединаб жо гьабулеб букӀун буго АхӀулгохӀда. ХӀажи, нахъеги рагӀи кьолеб. Гьаб Дагъистаналъул гъажалда лъурал, рагъул чинал руго чидай щоларел. Чанги магӀна бугев магӀаруласул мугӀрузе бачӀараб чӀухӀи бихьулищ? ЧӀванхъейги гӀид буго гӀолохъабазе, гӀалам урхъараб цӀар нахъе бугони. Берал къанщунилан къадру холаро, халкъ бахилаб гьунар бицаде тани. Балагьазул къоялъ къирщарал цаби къарнабалъ рахъула нахъа ругезе. Рагъда гьунар тӀокӀал гьудулзабаца гьал мугӀрузда чӀвана багӀар байрахъал. Бидул ретӀел чури ничдай букӀараб, рачел къадго анин 25 сон. Щварал ругъунал тӀай гӀайибдай бугеб, магӀида ярагъ бан гӀодор рукӀинчӀин. Дир каранзул бухӀи бахӀарчиясухъ, хӀалайчи гьечӀого чуткаца чӀварав, черхалъулги сорой сордо къоялъухъ къадруяб гьурмада гьури речӀчӀарав. Ралъдалъ гама гӀадав гуч бугев имам, гендерей къварилъухъ къанщун рагӀула, къоязда нур барав багьадурасе балагье щварав хел росдал рагӀалда. МагӀарул халкъ цӀунун, цӀадаве лъиндал, лъарал къвакӀилъана кьираласда дур. Дурго ватӀаналъухъ тӀураб бидуца дур шужагӀаталъе нугӀлъи гьабуна. ЛъабгогӀан лъагӀелалъ лъураб гӀадлуялъ гӀатӀидаб ракӀгъуна гъазизабазул, гъазават лъаларел лъелал гӀадамал лъикӀаб къиматалъе къачӀан лъугьана. Нилъер умумузул имамул агӀзам ана дуниялалъун Гъази МухӀаммад, гъузатазул къолден бахъулеб къоялъ афакъал багӀарлъи бицун рагӀана. МагӀарул чӀаголъи чӀвазе щванилан душманасул гӀаскар бохун батила, махул сангаралда сверун лъванилан сардарасул гӀаскар чӀухӀун батила. ЧӀа нуж гӀедегӀуге, гӀела гъурарал, гӀарцухъ рачаразул чамали сотни. Сабруялда чӀая кӀиабилесул, кӀудияб гьир буго нужеда лъезе. ЛъагӀел кӀиго инчӀеб амирлъиялъул тӀумурал хӀалтӀана ХӀамзатил кодор. Бидул гьан рекӀарав гьоболги вачӀун, гьабазул кеп хвана залимзабазул. Зулмуялъул цӀаялъ цӀун бугеб улка эркен гьабун хвезе хиял гьабуна. Ханзабаз чурхъараб рагӀияталда рагъул къуватазул къолден ретӀана. РахцӀунараб кьалул кьучӀлъун рукӀарал кьоболлъа рахъана, нахъе рехана, мухъилъ рекъоларел къабаилазе балагьун бергӀолев гӀалим вукӀана. ГӀадлу-низам гьечӀеб залимаб къокъа зарукье бачунев лачен вукӀана, чаранги биуне балагьазул къо, бачӀун тӀаде щвана Шунгъар бегана. Балъго жани ургъун бугъатаца чӀван, гъалбацӀ шагьидлъана цо мажгиталъул. Имам ХӀамзат хведал хараблъараб ракь хвалчаца чуризе чи къваригӀана. Рада къо хӀехьолев хӀалхьи лъаларев, хӀазлуму рихарав хвалчен лебалав, гьел шурутӀал чӀарав щулияб кьури Шамуил имам тезе тасдикъ гьабуна. Хвалчабазул рагъаз ругъунал гьарураб Дагъистан къачӀазе къотӀи босана. Къокедал ратулел автадал рачӀун рагъул ирс бикьана гьоркьебеги бан. Биялъухъ къечарав чанги рагъухъан каранда чиналлъун наиб гьавуна, гьунар тӀокӀав вихьун тӀадеги ахӀун, рухӀалда битӀараб бетӀерлъи кьуна. ТӀобитӀана нухде ватӀаналъул халкъ, битӀарасе гӀалам, тӀекъасе гӀащтӀи. Къана улкаялда инкаралъе нух, лъикӀасе чӀаголъи, чӀунтарасе хвел. ЧӀухӀдае пир хвелеб питнабазул накӀ, тункӀил гьури бахъун нахъехун цӀана, цӀаруе гъугъалеб гъараялъул зоб, лъадай биял тӀедал тӀетӀезе лъвана. МагӀарул чияли чанги вагъарав, чол кьолода жаниб жемун мусругун, чанги бахӀарзаца рухӀал ричараб, чорокаб къавмалда тӀадеги кӀанцӀун. Кьалда бахӀарзазул хӀухьел къотӀидал, къана имамасул анкьабго талихӀ. Кьалул къо бигъараб Гъуни магӀарда, гъалбацӀал камунищ кверде мун арав? Мисри гьараб гӀадаб махӀаллаялда, бахӀарзал тӀагӀунищ тӀаде ричарав? Зобрат гьар гьадулеб бергьараб Шавкат, багьана щиб ккуна нахъе босараб? Бакъ-моцӀ сородулеб сиясияб гуч, санагӀат къосундай дудасан араб? Тушман гӀемерлъидал, гӀадлу биххидал, махул сангар тархъи тамаша гуро, талихӀги дуниялги даимлъуларин, дур бихьараб къоги бацӀцӀадаб къадру, рагъул дангъвачӀараб Дагъистаналъул салам бугин абе имамасдехун. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Диналъул вацал, нилъер гьаб мажлисго цо тарихияб бакӀалдаги бугелъул, тарихалъулги гӀемераб бицунеб бугелъул, гьаб мажлис гьабиялда сверухъ ниж цо гӀодор чӀун данделъараб заманалъ нижеда берцин бихьана цо гьадинаб пикругиха. Нилъер къедерил тарих нилъеда лъала загӀипаб буго хӀакъикъаталда. Цинги гьанжеги ракӀ унтулеб букӀуна нилъеца тарихалъул жо нахъе толеб гьечӀолъиялъ. Гьелъ нижеда ракӀалда ккана гьаниб цо кӀигониги нилъерго къелдерил тарихалъулги бицин гьабизе. Цинги цо Ругъелдаса МухӀаммадилав абун, гьесул хӀакъалъулъ дица бицинаро, бицине гьеб, гьеб цо, кӀиабилевги Сомодаса гӀалимчи Теручил хӀакъалъулъ, гьанив кӀиязулго цоял щинив цевехъ кӀудияв МухӀаммад ГӀали вачӀахъин цеве. Ассаламу гӀалайкум, къелдерил жамагӀат. Цоги-цоги абакӀалда зияраталъ рачӀарал. Жакъа Аллагьасе рецц гьабизе ккараб жо буго нилъер гьаб Дагъистаналдаго бищунго хириязул цояблъун рикӀкӀине бегьулеб, гьединго тарихияб рахъалъ бечедалъун рикӀкӀине бегьулеб гьаб АхӀулгохӀ нилъее зиярат гьабизе щвей. Кидаго гуро нилъер гьадинаб рес букӀараб, букӀана замана гьанибе зиярат гьукъараб, букӀана лъоб хирияб бакӀалда тӀад ахал хурзал гьаризе хӀал бихьараб заман. Гьанже гьаб АхӀулгохӀда зиярат гьабизе бугелъул бицунаго, щивав имасги Ругъелда гӀадин гьавун батила, гъолда тӀасан вагӀза-насихӀатги, гьединго жакъа цеве вахарав ГӀусман-хӀажияс, Аюб-хӀажияс рехсолеб буго цинги гьаниб букӀараб бахӀарчилъиялъул, хасго руччабазги батӀалъи гьечӀо, лъималаз батӀалъи гьечӀо, бихьиназ батӀалъи гьечӀо. Гьелдалъун дие абизе бокьараб жо буго, кинаб нилъер щаклъи бачӀунеб жо гьечӀо, Шамил имам бахӀарчи вукӀанин абураб жоялда. Гьев живго бахӀарчи гуревги, гьев вукӀана бахӀарчи кусалев къебетӀгиха. Гьев къебед вукӀинчӀани гъобгощинаб бахӀарчилъани тӀад букӀине рес букӀинчӀо. Гьесул хӀакъалъулъ хъван батарал рагӀаби руго цоги гьадиналха: «Шамиль — этот герой, перед героизмом которого бледнеет слава и героизм легендарных героев Древней Греции», – абун. 2007 соналъ цеве вукӀарав греказул поэт Гомерица хъвана 1000 мухъ жаниб бугеб «Илиада и Одиссея» абураб поэма, 3200 соналъ цеве вукӀарав рагъул хӀакъалъулъ. Гьеб бакӀалда рехсон руго, ну, полулегендарные, полумифические гъоле гъодинал героял: Ахиллес, Гектор, Патрокл ва гьел гурел цогидалги. Гьел рагӀабаз нилъеда бихьулеб буго Шамил имам гьездаги цеве гьавулев вукӀин. Гьедин Шамилицаги, гьесда церехун рукӀарал ХӀамзатицаги, ГъазимухӀаммадицаги ва гьезул заманалъ рукӀарал, инги цере-церегӀанал цӀар рагӀарал бахӀарзазда гьоркьоб нилъеца ракӀчӀун жакъа рехсезе бегьулевлъун вуго нилъер Къелеса МухӀаммадилав. Гьесул хӀакъалъулъ баян гьабун буго лъабавго имамасул заманалда. Гьав ГӀусман-хӀажияс цеве рехсарав ГьаракӀунисда НурмухӀаммадил МухӀаммадица данде гьабураб «Имам ГъазимухӀаммадин» абураб тӀехьалда, Херендерил ГъазимухӀаммадица «Курал чая» абураб бутӀаялда хъвалеб буго: бищун цеве будунги, дибирги, нуцабиги, шаригӀат бокьуларел гӀадамалги жидедаго жалго кквезеги гьарун, рухьун нахъе квералгун Генуре, Гвандинире рехизе ритӀанила. Гъол ахакьдерил гъоз ккурал бакӀалги гъозда тезе гьарунила. Цевеккун Гену мутагӀиллъун вукӀарав Къелеса МухӀаммадилав дибирлъун витӀанила. Хадуги цоги магӀарулав, цинги полковник запаса, Расул ХӀамзатовас лъугӀараб Хунзахъ школа лъугӀизабурав МухӀаммад ХӀасаналиевас данде гьабуна лъабго тӀехь, трилогия: «Сатрап», «Гъазават», «Имамат». Гъази МухӀаммадил заманалъул бицунаго, МухӀаммад ХӀасаналиевас хъвалеб буго: «После смерти, после гибели Газимагомеда меч Гъазавата перешло в надёжные руки. И действительно, он скорее перебил противников шариата и Гъазавата в селении Ирганай, где и остался на время. Поражённые его суровостью и решительностью, многие аварские общества направили туда своих делегатов, выражая покорность. Имам же, желая наладить правильное управление, назначил к ним наибов. Эти должности достались самым образованным и деятельным патриотам: Саиду Игалинскому, Абдулле Ашильтинскому, Газиеву Каратинскому, Кибит-Магомед Теретлинскому, Абдурахману Карахскому, Магомедилову Ругельдинскому, Ташев Хаджи». Гьас бицунеб тасдикъ гьабун, нилъер росуцояв, нилъер ракьцояв, рокъдаха МухӀаммадов Зубайрица «МухӀаммадилав Ругельдинский» абураб бутӀаялда хъвалеб буго. Гьаб буго макъала Ахбердил МухӀаммадиде посвятить гьабураб. В статье наиб Ахбердилав, кандидат исторических наук, гьев чияс гьереси хъвазе рес букӀунароха, кьучӀ-гьечӀеб жо хъвазе рес букӀунаро, Игорь Корнеев пишет: «Ахбердилав был в числе сторонников первых имамов Дагестана и Чечни, Газимагомеда и Гамзатбека. Сохранилось документальное свидетельство о том, что при примирении аулов Новый и Старый Кахиб вместе с Магомедилов Ругельдинским, которого покойный имам Хамзат-бек назначил правителем названных населённых пунктов, присутствовал в качестве свидетеля-гаранта Мухаммед Хунзахский, сын Ахберди. Акт о прекращении тяжбы и спора, возникших между жителями Старого и Нового Кахиба. Это разъяснение, сделанное для будущих времён, и инструкция, даваемая тем, кто останется после кончины присутствующих здесь. Большой привет тому, кто впоследствии ознакомится с текстом этого разъяснения, будь то случайно, будь сознательно». И далее. Произошла тяжба и последующий спор между жителями старого селения, в присутствии их представителей, вакилей алилов Мухаммада сына Кендо, Мухаммада сына Муртазали с одной стороны, и жителями нового селения, представителями которых находящиеся там вместе были Арбули Хасан и Хитинав Мухамма, это с другой стороны. Имело же это место в присутствии правителя Мухаммадилова Ругельдинского, назначенного туда, то есть в Кахиб, покойный ныне имам Хамзатбеком. Названная тяжба и спор завершилась утверждением направления прокладываемой широкой дороги в сторону нового селения, где есть в ней нужда из-за имеющихся у людей. Итак, в соответствии с чистым шариатом и согласно пути, которому следовал пророк Мухаммад, установлено, что упомянутая здесь широкая дорога будет проложена в названной местности. Свидетелями этому записавший данный текст Мухаммадилов и бывший рядом с ним Мухаммад Хунзахский, сын Ахберди. Гьав Ахбердил МухӀаммад киназего лъалев чи вуго, гьав вукӀана бищунго цинги имамасул бергьарав наиб. Гьанив хвараб жо хӀисаб гьабураб мехалъ, ракӀалдецин кколеб буго, гьасдасаги цеве гьаб бакӀалдасинги МухӀаммадилав Ругельдинский гьавун вукӀин. Гьаб жакъа нилъ ругеб ракьалдасан, 1939 абилеб соналъ гьаб бакӀалда ккараб рагӀдаса хадуб, имам гьаб бакӀалдаса ворчӀула Чачаналде, цебехунги рехсана гьаб бакӀалда, гьаб букӀана байбихьулеб этап, хадуб основной этап байбихьана Чачаналъан. ГӀусман-хӀажияс рехсухъе, гьаб бакӀалда ин жинца имамлъи танин абун чӀарав имам, чачаназул вакилзабиги рачӀун, гъов вищула имамлъун ва гьес дуба гӀуцӀула хӀукумат, имамат. Имаматалъул бетӀерлъуда вукӀиналъ гьасинги имам, живго имам Шамилха, гьесул кумекчагӀилъун рукӀана наибзаби, амма кӀвар бугел аслиял суалал дандразе гӀуцӀун букӀуна диванхана. Гьединаб гӀуцӀи жинда цӀар бугеб 32 чи жанив гьоркьове уневха. Амма бищунго цӀикӀкӀун кӀвар бугел суалал данде разе ахӀулан съездал. 20-гӀанаб соналъ халалъана имамат, гьеб заманалда жани 7-щали съезд ахӀана имамас. 1857-абилеб соналъ букӀараб съездалъул бицунаго, гъовго МухӀаммад ХӀасаналиевас хъвалеб буго. В конце года в Анди состоялся съезд учёных и наибов, посвящённый совершенствованию управления страной. Подготовкой необходимых документов занималась специальная комиссия из 27 авторитетнейших учёных и наибов, в их числе Абдурахман Хаджи, Гаджи Дибир Каранайский, ГъалбацӀ Дибир, Халид, Газиев Каратинские, Гаджи Юсуп, Кибид Магома, Муса Балаханский, Гасан Кудалинский, Лачинилав и Хадис, Аслан Кади Цудакарский, Дибир Инкачилав и Дибир Андийский, Магомедилав Ругельдинский, Гаджиев Къарахский, Къурбанали сын Абдуллы Ашильтинского, Магомед сын Саида Игалинского и другие. Гьаб имаматалда жаниб гӀумру гьабун вукӀана 4000 чи. 200 магӀарулав, 1000 чачанав, 100 чачанав, гьединго 100 мухаджирин авлан, имаматалда гьоркьоре унарел бакӀ-бакӀалса рачӀарал чагӀи, нужеца хӀисаб гьабеха, 4000 чиясда гьоркьоб, нилъер Къелеса МухӀаммадиласул 27 чиясда бищунго церетӀурал чагӀазда гьоркьоб цӀар рехсон буго. Цинги хадубги дие, цинги цо къокъабго баян, цинги къелдерил гьеб бакӀалда гӀахьаллъиялъулгиха. ХӀамзат имамасул заман бугеб заманалдаго, цинги Къараха МухӀаммад ТӀагьир гьаб бакӀалда гьанив жиндир цӀар рехсарав. Цинги гьев вукӀана 19-абилеб гӀасруялъул кутакалда бергьарав правовед, Шамил имамасул заманалда гьев вукӀана гьесул секретарь, историк. 1833-абилеб соналъ гьес рехсолеб буго, къаралалги къелдерилги жамагӀаталъул чагӀи гьесул боязулъ рагъулел рукӀин. Гьединго Шамил имамасул байбихьулеб заманалда, 1837-абилеб соналъ, бищунго цебесеб гьезул кӀудияб рагълъун букӀана ТӀелекь ккараб рагъ. Гьеб бакӀалда цинги гьесул цинги щулалъичӀеб гьесул властги, Гьолокьа кьотӀасан виччачӀого, Гьедери кьотӀаса виччачӀого, хадув эхеде лъугьеги вачӀун, ракьуса чагӀиги, къелдерил чагӀиги рачӀун, гьениса кьоги лъун, Къелеса тӀаде Къарахе, Къараха ТӀелекье доб цӀунилазда кумекалде аравлъи. Ну, гьаб бакӀалда тӀаде унаго, цинги гьеб жо якъинаб жо бугоха, гьев гьаниса цинги цохӀо жого виччан ватунгутӀи, гьеб бакӀалдаги цинги къелдерил гӀахьаллъи букӀараблъи нилъеда бихьулеб буго. Валлагь, жакъа буго берцинаб лъияб тадбир, гӀемераб бицунеб буго, лъияб бицунеб буго. Нилъеда тӀадаб гьечӀищха цинги цохӀо бицаралда течӀого. Цинги гьазадинаб бахӀарчилъиги яхӀ-намусги нилъеха гьабизе гьеб бажарулареблъи цинги якъинаб жо бугоха, гьазадинаб гьабураб бажаричӀонаниги цо квешаб гьаб чӀвагӀи тезеги. Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, Аллагьас нилъер киназего зиярат къабул гьабеги, гьаб АхӀулгохӀда шагьидлъаразул киназего мунагьалги чуреги, гьазул баракат-шапагӀат нилъееги камугеги Аллагьас. Ва гӀалайкум салам ва рахӀматуллагь. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аллагьас киназулго нилъер зиярат къабул гьабеги, гьал гӀазизабазул, шугьадазул баракатги нилъее насиб гьабегиха. ГӀурусалъ бицунеб бугин абун нужеца дида гӀайибги гьабуге. Гьаб цо магӀарулалъ бицине дирго цо бахчелги гӀоларого бугеб батила. Цинги хасго гьаб гӀун бачӀунеб гӀелалъе гьазда бичӀчӀизеги букӀине. Цинги гьаб гӀурусалъ хӀадурун буго хайцӀал. Учёный, о котором я хочу рассказать, это Тируч ас-Сумади, дагестанский учёный и богослов. Здесь я подчёркиваю, дагестанский учёный и богослов. Изучая данную тему, я столкнулся с проблемой нехватки и отсутствия информации не только по данному учёному, но и по данному периоду в целом. Здесь, пользуясь случаем, хочу выразить благодарность Шейхмагомедову Шейхмагомеду и Хафизову Шабану, которые вносят огромный вклад в изучение нашей с вами истории и находят имена наших с вами предков, которые находились в забвении, получают своё второе рождение и становятся предметом гордости для нас с вами. Ибо народ, у которого нет своей истории, которые не сохранили её, предали забвению, будут изучать чужую историю. Также нужно уметь различить людей, которые интересуются историей, и людей, которые изучают историю. Первые популяризируют историю, в то же время допуская художественный вымысел. А вторые основываются на научных фактах и первоисточниках, и для них на первом месте научная достоверность и возможность доказать выдвинутую научную гипотезу. Иногда первые, допуская художественный вымысел, направляют, конечно, читателей, иногда зачастую даже того, наверное, сами не хотят, на ложный путь. Про Тиручи Али Каяев пишет: Являясь крупным специалистом по логике, теологии, он являлся одним из наиболее компетентных преподавателей XVIII века в Дагестане. В одной из рукописей, переписанных его учеником в 58-59 года, это 1858 года, указано, что Тироч получил известность в Дагестане за свои научные познания, особенно в сфере грамматики. Согласно Каяеву, у него были труды по логике, которые пока не выявлены. Тируч являлся учеником Мухаммад-Хаджи из Урада, человек широких знаний, известного учёного, знатока шариата, мусульманского права и арабской литературы, основателя и руководителя медресе в Урада. Он был современником Ибрагим-Хаджи Урадинского, сына Мухаммад-Хаджи из Урада, который являлся признанным авторитетом своей эпохи, который внёс огромный вклад наряду с Али Кълебским в разгром Надир-шаха. Ибрагим Урадинский — первый и единственный дагестанец, занимавший пост ректора Сирийского университета в течение 3 лет. А также он был шейхом соборной мечети в Аль-Азхар в Дамаске. Ибрагима Урадинского называли одним из образованнейших людей своего времени. Хафизов и Шейхмагомедов в монографии «Ибрагим-Хаджи из Урада и его эпоха» приводят переписку Ибрагим-Хаджи Урадинского, в котором он советуется по шариатским вопросам с Тиручи. Это тоже свидетельствует о высоком положении, которое занимает Тиручи среди религиозных деятелей и в социально-общественной жизни своей эпохи. В собрании рукописей селения Кусур Рутульского района были обнаружены три рукописи, переписанные его учениками: Хасан-Хаджи, Абу Бакар, Абу Муслим и некий Гуноди. Из содержания этих рукописей следует, что Тиручи руководил мадраса в родном селении Сомода. В литературе встречаются две его даты смерти: 57-й год и 70-й год. Учитывая содержание колофона рукописи, переписанной его учеником 58-59 годов, более достоверной предоставляется вторая дата, приводимая Каяевым. Также стоит учесть, что Асумуди умер от эпидемии чумы. Она была распространена в соседнем Гидатле именно в 70-е годы. Также жизнь Тиручи можно проследить и через связь с другим выходцем из Келеба, Али Келебского. Али Келебский создал учебное заведение в Кусуре, в котором, к примеру, учился считавший основоположником дагестанской научной школы Муса Мухаммад Кудутлинский, который являлся учителем вышеназванного Мухаммад-Хаджи из Урада. В Кусуре на протяжении всего XVIII и первой половины XIX века развивалась интеллектуальная жизнь, что во многом является заслугой Кьилеса Али и его потомков, благодаря которым между Кусуром и Кьилебом наладились тесные научные связи. Это видно и при изучении колофонов книги при мечетской библиотеке в селении Кусур. К примеру, в начале второй половины XVIII века Абакар, правнук Кьилеса Али, приобрёл книгу «Нуман», которую переписал тӀидибец ГӀабдулла, сын ГӀабдурахӀмана, сына ЧӀурилова, и написал в ней: «Хозяин рукописи Абубакар, сын Умара Кусурского». Этот Абакар учился в Центральной Аварии на родине своих предков в кьилебском селении Сомода у знатока арабской грамматики по имени Тируч и переписал там целый сборник в 1748 году, и о чём также оставил запись на полях этой книги. Кусурец Хасан изучал и переписал в 55-м, 56-м книгу «Минхадж» в том же кьилебском селении Сомода. Некий Раджаб, сын Умара Кусурского, владел книгой, которую переписал для него в 76-м, 77-м году шейх Умар из кьилебского селения Ругельда. Здесь очень много вот ссылок, вот не хочу вот время оттянуть. И похоронен Ас-Сомоди в родном селении Сомода. Шейх Мухаммад и Хафизов Шабан посетили в 15-м году его могилу, но дата смерти на надмогильной стеле не поддаётся чтению. Выходцы из Кьилеба внесли свой вклад и оставили свой след в истории не только на своей малой родине, а зачастую и далеко за её пределами. И незнание этих имён и страниц своей истории не их вина. Это мы допустили беспечность по отношению к ним и к своей истории. И первостепенной задачей людей, которые изучают историю, должно быть не только откуда они берут свои родословные и какое село пишут после их имени, а найти имена наших предков и нашу историю не только у себя на родине, так и далеко за её пределами. Пускай Аллах примет наш зиярат. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Гьанже, диналъул вацал, жакъад гьаниб гьаб кӀиявго чиясул гьаниб бициялъе гӀоло цогиги-цогиги нилъер жеги рукӀине ругелъулха гӀелмиял мажлисал, цӀакъ бокьилаан цоги-цогидал росабалъан дагьаблъаниги лъараб информация, цинги гьелъул нилъеца гьале гьадин гӀагиха цо бахъун нахъе тезе хъвалиги гьечӀелъулха пока, цо бахъун запись гьабун тараб жо, иншаллагь, цинги заманасан хъвазеги бегьила. Гьанже назму цӀализе рагӀи кьезе буго нилъер Дом культураялъул хӀалтӀухъан ГӀумарасаби. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Лагъас киназулго зияратги къабул гьабеги. Ал имамзабазул, шугьадабазул баракат камун нилъги хутӀугеха. Бахараб магжида тӀад кверги бахун, тӀаде гьаваялде ханжарги борхун, борхатаб гьаракьалъ гьалмагъзабазда гьас ахираб буйрухъ буго гьабулеб. Дир рагъулал вацал, яцал, тӀолалго, буйрухъ буго нужее ахӀулгохӀ тезе, тушманасул ризал рукӀкӀалабалъан хвалчаца нух бахъун церехун ине. Асирлъизе чӀоге, квердеги унге, квер биххун гъеж гурун хвезегӀан рагъе. Нагагь чара къотӀун къварилъи ккани, кӀанцӀе кьурса гъоркье, гъоле гӀурулъе. Яхъана къватӀие Шамилил лъади. Анлъго сон барав вас мугъалдаги лъун, хирияб гохӀалъе къо лъикӀ гьабизе рахъана тӀолазго хвалчаби къватӀир. Хвалил ургъел гьечӀел гӀолохъабаца бидул хӀорал руго гӀодоре тӀолел, чӀваразул ругъназул чвахараб биялъ лъамаяб хӀарщ буго хӀатӀикь мерхьунеб. ГохӀил рагӀаллъуда керенги борлъун, чӀарбида лъун йиго Шамилил лъади. Берщула циндаго Шамилил гьелде, гьурилъун воржула лъадуда аскӀов. Жавгьарат, дир гьудул, лъукъунищ йигей? ЦӀала квер кодобе тӀаде яхъаян. КӀалъаларо данде, кьоларо жаваб, хинлъадго хун лъугӀун Шамилил лъади. Эбелхун хутӀарав васасул ургъел захӀмалъана гьасие, къварилъана гьав. СагӀид, вахъа тӀаде, хурха инсуда, рагъизе ккун ругин нилъ тушбабигун. Цо рахъалда щобил тушманзабигун. Шамилил яцего цӀоб тун ягъулей, лебалаб ханжаралъ тушманзабазул чахьал рехун гӀодор лъолел руго гьалъ. ГохӀил рагӀаллъуде лъугьуна Зайнаб, бацӀаз сверун ккураб рохьил чан гӀадин, чорхол къуват хведал данде ягъизе, екерун кӀанцӀула ГӀанди гӀурулъе. Шамилил мугъзада гьитӀинав СагӀид, гулла щун лъукъараб махӀуги босун, гьесул ругъназдаса чвахараб биялъ халатал сухъмахъал руго релъунел. КъамартӀаб мугъзада вас лъугӀун ккана. СагӀидил гӀазизаб рухӀ босун ана. Имамас биччана угьараб хӀухьел, вас Ибрагьим хведал, ХӀабибас гӀадин. Аллагьас зиярат къабул гьабеги киназулго. Ой, Жавгьарат гъоласа нахъеги вачӀун, лъагӀел заман араб мехалъ, ой, балагьул къищун ятула гъой Шамилда, гьадаб ИкӀра куцалда, гьаниб гьурмада килограмм къо багӀари тӀабусун бачӀин рахлъун. Гьедин гурат гъодол рукӀарал дура, нохъода рукӀа чагӀиги, щибниги гьесичӀо. Гьалъул магӀна ккола гьаниб жакъад мажлис байбихьулелъул цӀалараб Къуръаналъул аят. «ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا» абун, нужеда ракӀалдагицин ккогейила. Аллагьасул нухда гъазаваталда чӀварал чагӀи холин абун, жинцаго Аллагьас абулеб буго, гьел холарила, чӀаго рукӀунила. Жеги цо-цо гьас бицараб тарихалъул, къисаялъул цо-цо бакӀалда тӀахьазда хъван буго, гъолъул кӀветӀ бичӀчӀизабураб мехалъ, цо дагьабго тӀасан бакъваб букӀун гуреб, жанисан чӀаго чиясул гӀадин бичун букӀана гъо кӀветӀ гъолъул. Жавгьаратил лъадиялъул. Цинги гьав ГӀумар Сафица цӀалараб назмуялъулги гъой Шамилил яц ФатӀимат ккола гъойха, гъойги кьурса гъоркье ГӀандилъе кӀанцӀулеб мехалъ лъимада йикӀун йиго. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ассаламу гӀалайкум, диналъул вацал, диналъул яцал. Аллагьас нилъер киназул зиярат къабул гьабеги. Аллагьас гьанир данде гьарурал гӀадин, аварагун цадахъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, алжан дандеги гьареги, гьал шугьадаал, гьал Дагъистаналъул имамзабун цадахъ. Гьаб нилъер данде руссин зиярат, Аллагьас нилъеда гьоркьоб гьуинлъи бикьизе, церехун бицахъе, нилъелъ иман щулалъизе, гьаб Дагъистаналда тӀад бугеб къебелъи, гьаб исламалда данде гьабулеб хӀалтӀи, гьаб къинабизе сабаблъун батаги Аллагьас. Гьаниб гӀезегӀан жо бицана, гьаб Шамил имамасул, гьазул имамзабазул бахӀарчилъиялъул бицана, муридзабазулги бицана. Гьаниб бицине, бичӀчӀине къваригӀараб жо буго, сундуе гӀоло. Гьабгощинаб къекъей сундуе гӀоло букӀарабалиха. ХӀасил букӀуна щибаб жоялъул. Гьаниб щвезегӀанги нилъеда лъала, аварагас байбихьун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб ислам нилъехъе щвезе кигӀан битӀураб, чан чияс кигӀан жан кьураб, гьаб бигьа-мичӀого нилъехъе щвечӀелъи нилъеда киназда лъала. Хасго Дагъистаналде ислам дин щвезабизе гьел асхӀабзабаца кьураб рухӀ, тӀурабщинаб би, гьелдаса хадуб гьал имамзабаца барчарабщинаб борч, хӀеккарабщинаб къо. Гьеб кин байбихьараб? Доб заманалъ гьаниса рахъаразги бицинищха, ислам тӀагӀун иналда хӀинкъи букӀанилан, битӀун алхӀам цӀализе лъалев чи дагьлъун, гӀадатал ккун. Цинги нилъеда киназда лъала Шамил имамас рокъоса байбихьун гьабураблъигиха. Эв жиндирго инсуца гьекъолеб жо толарого, дуца гьеб гьекъолеб жо течӀонани, жив жинцаго чӀвазе вугин абун Шамил имамасха. Ос гъол гьабулелъи лъан, чӀвазехъинго ун ватила Шамилас, гъоб рай кколареб гъос кьелищ, гьагъадин гьабуна гъозул хӀалтӀиха. Гьаб дица бицинеб магӀна щиб гьалъул бугеха? Гъоб гъоз гьабун къокълъуларелъул гъоб. Гъобго жо нилъер тӀаде булъун. Нилъецаги нилъер поколение хадуб бачӀунеб цебе кьезе кколел гьаб, аб ислам дин цӀунизе кколел нилъеца ишха. Нилъеца цӀуничӀони аб жо цебехун унаро аб. Цинги гьаб жо имамзабаца цинги цӀунун, имамзаб кӀалъанги тӀубаларо гьабе ишха. Ал-амру бил, лъикӀалдалъун амру гьабеги, квешалъ нахъе чӀваги жив чи тӀадаб жо буго. Жив чияс хӀисаб гьабизе къваригӀун буго, жинца аб ислам цебехун иналъе кигӀан хӀалтӀи гьабулеб бугищалиха. ТӀоцебе рокъоса байбихьун, лъимал-хъизанасан байбихьун, мадугьал-къирияса байбихьун, росу-жамагӀатаса байбихьун, кигӀанаб лебталъун бугеб жинца аб ислам цебетӀезе. Рокъоса байбихьун щиха, тӀоцебесеб иргаялда лъималазе исламияб тарбия кьунха, хадусинги мадугьаласа байбихьун, ав имамасда дибирзабаз ав кинав чагӀи рихьуларо гъозда. Живас аскӀун вагӀза-насихӀат гьабизе ккани гьечӀха. Диналъул вацал, къваригӀун нилъеца цадахълъун хӀалтӀи гьабизе. Цадахълъун хӀалтӀи гьабичӀунани, нилъеда бихьулеб гьабсагӀат Дагъистаналда тӀаде, кигӀан тӀаде цо гьаб ислам къинабизе, гьаниб ислам тӀагӀинабизе, гьабулебщинаб структура, хӀалтӀулебщинаб структура гьеб бихьана, гьеб риххараб гӀажаиблъабизе ккараб гьаб гьабсагӀат. Телефонаса батаниги, интернетаса батананиги, нилъеда дагьацаги бихьаралъул чӀвай рукӀана исламалъул церехъаби, дагьаги цеве тӀун вагӀза-насихӀаталъулъ чӀвай рукӀана. Гъоб букӀана цо къагӀида, гьанже байбихьун батӀияб къагӀида, жанисан хвезабулеб къагӀида буго. Чанго-чанго батӀияб къагӀида буго, гьанже лъугӀиланги, иншааллагь, цӀунун хутӀана гьал имамзабазулниги, шайихзабазулниги баракаталлъун, иншааллагь, гьанзеса хадуй хутӀила. Ну, хутӀизе кканани, нилъерги букӀине кколаха дагьаги чӀаголъ. Гьадисан бицин нужее. Абулеб ишха, интернеталда босулев вугев гӀемерщинав чияс, цинги ислам дин абулеб ишха. Гьале эменго цадахъ гӀодов чӀванани дура, цо гьанже росу бицинароха, ункъо чи вачун вачӀана гъо росулъ гъо чиха, гьал чагӀи лабсун мекъан нухда ин ругила, гьазие цо дагьаб хабар бицине, 4 сагӀаталъ бицана гъол чагӀазе хабарха. Гьанже ахиралда инсуца абулеб гъозда гьеб нужеда лъараб жо, нужеда кисали лъараб, амма ишха киса цӀалун лъараб жо. Гъозухъ бугоха брошюркаби, гьанже къватӀире чагӀи ишха, гьагъал брошюркабиги цӀалун, гъолда гӀеги гьабун, гьагъалда цинги божун, ун руго гъол чагӀи гъоб линиялдеха. Нуж хӀисаблъи, диналъул вацал, гьал нилъер гьав Шамил имамниги, гьасаса рахъал, гьасаса рахъал гӀалимзабниги, гьал чагӀи руго 19-20 соналъ гӀелму цӀаларал чагӀиха, гӀелму гӀемераб бугелъул. Гьанже гъоб жоги цӀалун, гъолда гӀеги гьабун, цинги лъица малъун батаниги, лъица гъосие предлагать гьабун батаниги ха ишха, гъосие щив чи авторитет ватанигиха, гъужада къокълъун чӀечӀо, диналъул вацал, гӀолохъаби гьечӀеха, гӀелму бугелъул, нуж цинги битӀараб нухде нилъ ккезе кканани, гъолда къокълъизе баларо. Гьагъазухъ бугеб гьагъаб брошюркаби руго, доб Шамил имамасулниги дол гӀалимзабазул букӀараб ралъдал цо къатӀра тӀири гӀадаб жо. Гьелъ, диналъул вацал, жакъасеб дир гьари буго, гьанир гьечӀездегиха, нилъеца, дидаса байбихьун, дицаги абулечӀо букӀине кколеб даража хӀалтӀи ишха. Нилъеца щивав чияс гьабунани, дагьабниги исламалъе, ишха, гьаб цо заман букӀана, гьаб сагӀаталдаги ишха, дун хӀинкъун гъол чагӀи ругода гӀодов чӀезе хӀинкъулан дун ишха, цо мадрасалда гӀайиб чӀвана ишха, Цинги имамзабазда гӀайиб чӀван кӀалъана ишха. Жидецаго щибнигӀаги хӀалтӀи гьабулароха исламалъе гӀоло ишха. Цинги гьада гӀайиб чӀван кӀалъалеб мехалъ гъозда аскӀор гӀодор чӀезин хӀинкъула. Нилъеда тӀадаб, нилъеца гьабизе кколеб хӀалтӀи гьабулел чагӀи руго. Нилъеца лъила нилъер лъималазе исламияб тарбия кьезе кколеб. Дир гьари буго, гьеб исламалъе кӀвараб чӀаголъи гьабе. Гьаб дуниялалъул рукъ буго, заманалъул рукъ. Цинги ислам цебетӀезабизе жив-жив чияс цинги лебта лъезе ккела. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Балагье цо жакъад гӀемерал рачӀуна суалал гӀолохъабазул. Гьанже мавлид ахӀиялда хурхун, цинги устарасухъе иналда хурхун гьикъула гьаз, аварагасул заманда мавлид ахӀулеб букӀанищила. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хваразда хадув къулгьу бахъанищила, Къуръан цӀаланищила. Ну, гъозул киналго суалал, гӀемерал суалал рачӀуна. Гьанже дица гъозде данде далилал рачун, Къуръан-хӀадис бачун, гьебги гъозда бичӀчӀуларо. Гъозда цинги бичӀчӀизе гӀураб жеги гъоде гъозул уровень щунги букӀунаро. Дица гъодинал чагӀазда абула, диего дица мерилаха роценлъун ккурал чагӀи руго гьел вагьабиязул хӀалтӀуда данде гьал имамзаби. Гъоздаги абула дица, нужеца балагье, имамасул нилъеда гӀагараб буго тарих, доб аварагасул тарихалдаса. Имамасул заманалъ тарихазда тӀахьазда хъван бугищ, мавлид ахӀизе гьукъулеб букӀана абун, бидгӀа букӀана абун абулеб букӀанищ? БатичӀо. Имамасул заманалъ батанищ, хабада къулгьуде хьвадизе бегьуларо абураб жо? БатичӀо. Имамасул заманалъ батанищ, устарасухъе инзе бегьуларо, жалго устарзаби рукӀана. Дица битӀун абуни, гьезда гьеб жо абула. Гьездасан цӀикӀкӀараб гӀелму гьал жакъасел брошюраса гӀелму цӀаларал чагӀазулъ бугин нужеда кколеб батани, пожалуйста, гьезухъа босе гӀелму. БатичӀони гьале нужее дица диего роценлъун ккурал чагӀи гьел имамзаби руго, нужецаги ккве абун. Гьанже гьеб цоха гьабизе бокьараб, кӀиабилебги, жакъа гьаниб цо бицинчӀогоги гӀеларин ккола дида гьаб тӀаде бачӀунеб бугеб хирияб Рамазан моцӀ бугелъул, гьаб Рамазаналъул отдельно тӀадкъараб темабиги рукӀана. Нилъехъаго гьаниве ахӀарал ГӀиса вукӀана, гъовасан Муслим вукӀана, санагӀалъи ккечӀоха гьезул рачӀине, рачӀине къотӀиялдаги рукӀана хагъуцин. ТӀаде бачӀунеб буго Рамазан моцӀ, хириял диналъул вацал, гьелъул хиралъи гӀемер жо абизе бокьун гьечӀо, халалъун ккола. Нилъеца доб Рамазан моцӀ лъугӀун хадусала кутакалда кӀодо гьабулаха гӀидалъул къо, кӀалбиччан къо, эхеса рачӀуна, киналго данделъул кӀудияб нилъер праздник букӀуна. БукӀине ккеларищ, гӀид буго гъоб. Амма нужеда лъай, гьадаб хирияб гӀидалъул къоялдасан Рамазан моцӀалъул бокьараб къо хирияб буго, гьадаб гӀидалъул къоялдаса. Гьанже гьеб хирияб Рамазан моцӀ тӀаде бачӀиналде буго нилъеца гьаб мажлисги гьелъие гъоркьа къачӀалилъун гьабураб, нилъ цо дагьалниги рацӀцӀалъизе, гьеб моцӀалдасанги берцинго дандчӀвай гьабизе. Гьелъ буго нилъее гьаб кӀиябго Ражаб-ШагӀбан моцӀги кьун букӀараб, нилъеца гьадабгощинал вагӀзабиги гьарурал, кӀалалги ккурал, гьеб Рамазан моцӀ кӀодо гьабизе, гьелда дандчӀвай гьабизе нилъ хӀадурал рукӀине. Ну, кинниги цо чамалиго соналъ тӀатӀала хал гьабураб заманалъ гӀемерисеб халкъалъул Рамазан моцӀ бачӀиналдалъун тӀаде цӀикӀкӀунеб жо кӀиго жо буго. Кколеб фаризаяб кӀалги, кӀиабилеб таравихӀги. ТӀокӀалъ тӀаде цӀикӀкӀунеб жо гӀемер рукӀунеб гьечӀо гӀаммаб халкъалъул хал гьабураб мехалъ. Амма доб Рамазан моцӀ буго хӀакъикъаталда жиндилъ гьабураб суннаталъул гӀамалалъухъ кири хъвалеб фаризаяб гӀамал гьабураб гӀадин. Фаризаяб гӀамалалъухъ кири хъвалеб 70 нухалъ цӀикӀкӀинабун, гьединаб моцӀ буго гьеб Рамазан моцӀ. Гьелъинги исана нилъер муфтияталъ къватӀир риччан руго гьале гьадинал брошюркаби, гьалда хъван буго «План на каждый день» абун. Гьал тӀахьал жеги тукабазда гӀебеда ричизегицин щун гьечӀо, алхӀамдулиллагь, нилъее щвана, гьал гьанир рикьизе руго щивасе гьаб тӀехь. Ну, конечно, гьаниб бугеб жо, щинаб къоялъе план буго гьаниб бихьизабун. Совершить тагьажуд намаз, провести сухӀур, ракь рахъинехъаха. Цинги рогьалил как жамагӀат гьабун бай, Къуръан цӀали, садакъа гьаби, лъикӀаб гӀамал гьаби, кӀал биччазе кваназе чи ахӀи, таравихӀ гьарай, гьелда релълъарал цоги-цогидал жал руго гьанир, гьаб кинабго цӀезе кӀвечӀонаниги, кинабго гьабизе кӀвечӀонаниги. Бокьилан абизе, гьаб цебехун бицухъе цохӀо фаризаяб кӀалги ккун, и тӀаде таравихӀги цӀикӀкӀун, гьелда къокълъун чӀечӀого, дагьабги цо тӀаде исана яхӀ кьезе. Гьаб тӀахьал нужее щинасда кьезе буго къватӀире унелъул. Гьеб цо, кӀиабилебги гьанже. Дида имамлъун вугегӀан заманалъ гӀемерав чи тохлъулеб батараб жо буго цо гьадинаб, нилъер руго лъимал. Гьанже дурго лъимер бачӀун, лъималазул руго лъимал. Руго цинги племянникал гъодинал, цо диналъул дагьал кӀвар гьечӀел эбел-инсул. Бале, диналъул вацал, гӀемер чиясухъа кколеб гъалатӀлъун батана дида. 15 сон базегӀан абун тун ратулел руго лъимал кӀал кквезе, гьединго как базе. Нилъеда лъазе ккола, лъимералда таклиф тӀалъулеб, ай исламалъул тӀалабат тӀуразе кколеб заман букӀуна, гьеб заманалде лъимер бахуна кӀиго батӀияб къагӀидаялъ. Цо къагӀида буго жив щола черхалдалъун, ай балугъалде рахиялдалъунха, цинги яс-вас батӀалъи гьечӀого. Гьанже гьеб къагӀида буго, цо кӀиабилеб къагӀида буго 15 сон тӀубаялдалъун. КӀиябго къагӀидаялъулъ батулеб гьечӀо эбел-инсул, цинги лъималазул тем более букӀинищха бичӀчӀи. Щайгурелъул, 15 сон тӀубазегӀан балугъалде рахичӀого хутӀулел я вас, яс къанагӀат рукӀуна. Гъодин бугеб мехалъ, цинги эбелги нечезе бегьуларо цӀех-рех гьабизе, хал кквезе ясалда хадув, жиндир яс кида балугъалде яхуней. Гьединго инсуцаги кӀвар кьезе ккола вас кида балугъалде вахунев. 9 сон тӀубанищ, гьелдасан тӀадехун ун хадусала уже рес буго лъимер балугъалде бахине. Балугъалде бахараб мехалъ кӀалги кквезе тӀалъула, какги базе тӀалъула, ну, балебги гьечӀо, кколебги гьечӀо. Нилъеда лъала гӀузруги гьечӀого бараб, тараб цо какалъе гӀоло жужахӀалда балел 70 сон абун хӀадис буго гьедин бачӀараб. ГӀузру гьечӀелъулха жакъа цӀехезе, лъазабизе, кида лъимер балугъалде бахунеб. Гьединго Рамазан моцӀалъул кӀалалъул хӀакъалъулъги буго. ГӀузруги гьечӀого биччараб Рамазаналъул кӀал тӀубараб гӀумруялъ бецӀулеб бугониги бецӀун бахъунарила, ай, гъолъул кирияде бахъунарила гъоб гӀумруялъ кӀал кколев вугонаниги чи. Гьелцинги хал кквезе ккола лъималазда хадув. Балугъалде кида бахулеб бугеб? Гьанже нилъер аслияб къагӀидаялъ гьеб лъимер 15 сон бараб мехалъила абун тола кӀал кквезеги, как базеги, гьанже кьола эбел-инсуца кӀвар. Гьеб бакӀалдаги буго цо гӀунгутӀи, тохлъи биччалеб. 15 сон тӀубай хал гьабуларо гьаб календаралда рекъон, гьаб гӀурус календаралда рекъон. Гьеб хал гьабула гьаб моцӀрол календаралда рекъон. Масалалъе, исана лъимер гьабуна Ражабалъул теха 20 абилеб къоялъ. Гьалдаса хадув 15 сонги ун, Ражабалъул 20 абилеб къоялъ лъимер балугъалде бахун букӀуна. Ну, нилъеца лъицаха кӀвар кьолеб, дур гьабураб лъимер аслияб къагӀидалъ кколаха, пуланаб январалъ, пуланаб басги марталъ, июналъ абун гьедин букӀуна нилъер хӀисабалде босун гъоб. МоцӀрол календаралъ хал гьабуларо. Халги гьабулеб гьечӀелъул, гьаб моцӀрол календаралда рекъон, гьаб гӀурус календаралъул 15 сон тӀубала гӀага-шагарго щуго моцӀалъ хехго. Цо гьеле гьеб мехалъниги уже лъимер буссинабе, как базеги тӀаме, кӀал кквезеги тӀаме. Гурого гъолъул жавабчилъи кьезе ккезе буго нилъеца, кьезе ккезе буго бихьиназ тӀоцебесеб иргаялда, цин эбелалъ кьелалде. Нилъеги Аллагьас тавфикъ гьабеги. Гьанже нилъеца ахиралда дугӀаги цӀалун къокъ гьабила хадуб бела валбилари. РитӀухъав вукӀине дир хӀалги гӀечӀин, хӀалакъав вукӀине чехьалъги течӀин, чияда релълъараб гӀамалги гьечӀин, дида тӀаса лъугьа, БетӀергьан Аллагь. Берал кьунаниги канлъи бихьичӀев, кверал кьунаниги лъикӀлъи гьабичӀев, дуца кьураб гӀакълу гӀаданиб тарав, дида тӀаса лъугьа, БетӀергьан Аллагь. Дуца ракьалдаса вахъинавулев, дуца ракьулъеги тӀерхьинавулев, дукьа хӀинкъулареб гьаб дир къаркъала дида тӀаса лъугьа, БетӀергьан Аллагь. Ракьулъ вукъичӀого гӀакълу щоларев, къаникье инчӀого нур бихьуларев, мун вукӀин лъай гуреб лъикӀлъи гъорлъ гьечӀев, дида тӀаса лъугьа, БетӀергьан Аллагь. Гьабураб лъаларев, кьураб лъаларев, кьурса вортичӀого мун вичӀчӀуларев, мун хӀалимлъанагӀан хӀалихьалъарав, дида тӀаса лъугьа, БетӀергьан Аллагь. Аллагьасе гӀоло гьабулебщинаб гӀадамазе гӀоло лъугьунеб бугин. Дуца вижаралъе жаваблъун гьечӀев, дида тӀаса лъугьа, БетӀергьан Аллагь. Берал къанщулелъул, къаникь лъолелъул, къваригӀидаб лахӀтуялъ дун кӀун унелъул, ГьадигӀан гӀадалаб гьаб дир къаркъала, дида тӀаса лъугьа, БетӀергьан Аллагь. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобги нурухӀ гьуинал махӀаздалъун салат-саламалдалъун. Я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шафагӀат гьаб нижер мажлисалда данделъаралщиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь. Къабул гьабе, БетӀергьан. وصل وسلم. قالوا وقالوا ولكني على ثقة بأن ربي إلى التيسير يجرينا، والعسر مهما قسا فاليسر يتبعه، وعد من الله هذا الوعد يكفينا. قالوا وقالوا ولكني على ثقة بأن ربي إلى التيسير يجرينا، والعسر مهما قسا فاليسر يتبعه، وعد من الله هذا الوعد يكفينا. ولو رأيت فجاج الأرض مجدبة، فالفأل ينبتها فلا ونسرينا. وإن ملأت رحاب الليل أدعية، أجابك النور عند الفجر آمينا. أجابك النور عند الفجر آمينا. Имамасул муридзабазеги гӀурусазул равхабазегин абураб. Гьелъул магӀна буго гьаб памятникалъул. Щайин абунани гьаб. Инге. Киданиги нилъеца абизе бегьуларо, нилъер школада дарс кьолагоги абула, гьаб рагъ букӀараб гьечӀо Дагъистаналъул халкъаздаги гӀурус халкъалдаги гьоркьоб. Гьаб буго Дагъистаналъул халкъалъулги, гӀурус пачаясулги, гьезда хадурлъарал гьесул чукъбузулги, гьаб нилъер Дагъистаналда, Кавказалда гьабулеб букӀараб мекъаб рагъул хӀасилалъул рагъ. Гьединлъидал гӀурус солдатасда гъов вукӀана чисто приказ тӀубазабулев чи. Гьелцинги кӀиябго рахъалдасан гъоб ракӀалде щвеялъе, политикиял угун рагъулал суалал рекъелалдалъун тӀубазе бегьулеблъи доказать гьабизелъун, нилъер цевехун вукӀарав президент, глава Республики Дагестан ГӀабдулатӀиповасул хӀаракатлъиялда бараб буго гьаб комплекс. Гьаб бакӀалдаги щун, кида гьаб рагъ байбихьарабали лъачӀого нахъе ине бегьилароха нилъ, бегьилищха? Доб гъоркьиса Дербенталдаги нилъер лъикӀаб лъун букӀана, кутакалда лъикӀаб лъун букӀана зиярат, амма гъоб махалда нилъеда кӀочон буго, дагьабаги тарихалъул бицине киналго дурайин рикьичӀого чӀайин абунха. Жакъа лъикӀ ккана гьаб объявить гьабун, доба хъван бугеб цифраялъул киназго магӀна абун батила. 183 хъван буго доба. Доб буго рагъ ун хадусала араб заман. Исана тӀубазе буго 84 сон, 184 сон. Доб лъабилалда хадуб ичӀи лъунани, гъоб рагъ букӀараб сон ккола 1839-абилеб сон. Гьебги ракӀалде букӀине ккела гьаб бакӀалде щварал чагӀазда. Хадусеб суал буго, гьаб АхӀулгохӀда именно гьаб бакӀ щай тӀаса бищараб? Гъобаги рехсана цо-цо гъоб, гьалде щвезегӀан цебехун, гьаб имамзабазул нухмалъиялда гъоркь, гьаб движение тӀобитӀилеб букӀун, гӀурусаз санагӀалъи ругещинаб бакӀал кквезе байбихьана. Хьаргаби, Мокъсох, Зирани, Балахьуни, бакӀ-бакӀазда рана хъулби. Гьанже имам Шамилица лъугьунеб бугеб ахӀвал-хӀалги кьочӀое босун ахӀана, батӀи-батӀиял обществоялъул гӀадамал данде гьаруна, щиб гьабилебин абураб суалалъе жаваб кьезе. ГӀемерисез абулеб букӀана ине кколин Чачаналде, дубаса гьабизе кколин гъазаватин абун. Чачаналде иналъулги гӀайиб, магӀна буго, щайгурелъул гьаб Дагъистан гуреб, Чачаналъул ракь буго гӀемерал рохьал ругеб. Рагъ гьабизе санагӀатаб. Амма Шамил категорически бакӀалда данде чӀана, байбихьана санагӀатаб бакӀ балагьизе. Гьаб бакӀги батун гьес абуна, гьаб бугин Аллагьасго бижараб халайин абун. Гьаб бакӀ буго АхӀулгохӀ нилъ ругеб. Гьаб жибго АхӀулгохӀалда гьоркьобе унеб буго лъабго гохӀ. Доба гъоркь бугеб гъолда абулаха, нух гьечӀеб гохӀин абун. ТӀоцебе букӀараб гохӀ буго гъоб, доб цоялда абула ЦӀияб АхӀулгохӀин абун. Доле доб сиги тӀад бан бугеб, гъоб буго Щулалъул гохӀ. Гьаб бакӀалда рагъ халалъана 80 къоялъ. ГӀага-шагарго июналъул байбихьудаса августалъул ахиралде щвезегӀан. Щулалъул гохӀ тӀад букӀана си цебехунгиха. Доб мехалъ, цебехун гуро, доб мехалъ, именно гъолде, гьаб бакӀалде гӀадамалги ахӀун, батӀи-батӀияб бакӀалъа гӀадамалги ахӀун, Шамил имамас гьабуна гьаб Щулалъи, щулат гьабизе байбихьана. Доб ЦӀияб АхӀулгохӀда хандакъалги рухун тӀад, бревнаби, цӀулалги лъун гъоркьа нух гьабуна, гьединго ракьулъ гьаруна рукъзал, ракьулъ гьабуна лъим, цӀунизе бакӀ, лъимги бачунеб букӀана ГӀещерил лъарахъа. ЦӀулалниги хӀарщулниги гьарурал рогӀраз добе. Гьаниса бихьулеб гьечӀо, цо дагьаб батӀа бахъизе лъалеб гӀадинаб жо буго, цо дагьаб эхеде ани бихьула добха. 180-ялда хадусон ун хадусалаги доб штукатурка жеги чӀагоятӀ буго доб лъималъе гьабун букӀараб хӀавзалъулха. Гьанже аслияб цинги гьаб бакӀалде тушман виччачӀого тезе ккани гьабизе кколеб букӀана лъубатӀа щулалъи. Щулалъи гьабиялъе нухмалъи гьабулев вукӀана Колосас Сурхайин абурав чи. Цинги доб башиналда цӀарги букӀана Сурхаев башинайин абун. Лъобе нух букӀана ГӀещерил ахатӀа добаса. МоцӀалъ цӀунана муридзабаз гьоб, лъоб цӀунизе тӀамун вукӀана 100 мурид Хунзахъа Хирасул ГӀалибегил нухмалъиялда гъоркь. ТӀубараб моцӀалъ 100 чиясул шагьидлъун хвана гьеб бакӀалда 93 чи, анкьго лъукъарав къотӀарав уже хадуб тӀокӀаб цинги дандечӀей гьабун бажарулареб мехалъ, имамасул буюрухъалде рекъон гъор рачӀана гъоре АхӀулгохӀтӀе. 93 чи шагьидлъана лъугьа. ЦохӀониги изменник вахинчӀо. Предатель не вышел. ГӀурусазул Щулалъул гохӀ бахулаго гъозие камуна 1500 чи. Гьанже лъоб бахун хадусала доре тӀаде цӀан гӀарадабигун, хатир гӀадин гьечӀха гъоб бакӀ гъоркь бихьулеб, гъоба лъугьана лъикӀаб гуреб хӀал. ЗахӀматаб хӀал лъугьана гъоба. ТӀоцебесеб гьужум 17-абилеб июналда букӀани ккола хайда гъобе гьабулеб, 800-ялда хадув чи чӀвана гъоб къоялъ гъозул. Гьанже киналго подробно абун щиха, доба тӀад вукӀарав дов Хирасул ГӀалибегица нухмалъи гьабулев вукӀарав гъов гьечӀищха? Досул цинги гӀарадалдул гулил кесекги щун, кваранаб квер букӀуна тӀезеги тӀун щонкӀолда бан. Гъолъ мешать гьабулеб бугин, квалквал гьабулеб бугин абун, муридзабаз гъос абула гьаб жо къотӀинахъейин абун. Гъо цохӀонисаги бажаранечӀо гъо къотӀизегӀан, гъо цинги жиндирго хӀетӀиялда гъоркье гъобги ккезабун, цояб квералъ къотӀунахъе рехула гъоб. Гъодин захӀматго вугонанигицин, гъов вукӀуна нухмалъи гьабулев. Ахиралда тату лъугӀарав гъов, гъой гохӀил дагӀалдеги ун тӀаде рачӀунел, цинги гӀурус рагъухъабазе тӀаде хӀатӀаца ганчӀал хъвалев вукӀана. Гьанже гьаниб букӀарабщиналъул бицун, конечно, гьелъие гӀемер заман къваригӀуна. Гьаниб букӀана кутакалда бахӀарчилъи, къо-хӀехьей, руччабазул, бихьиназул, гьазул кваназе букӀараб жо гъоба рехсана, рикӀкӀун кьурал чӀерал, гьел чӀорол мугьалги. Инги гъоба каранда лъимер хахулей эбелалъе, инги лъукъаразе гъодин кьун, гъоб щвараб 18 чӀералъул мугьгицин цоцахъе бикьулеб букӀана, кьолеб букӀана. Гьедине кутакалда захӀматаб хӀалда рагъулаго, гьанже муридзабаздаги гъоб букӀинарищ кутакалда захӀмат гъолъул, гӀурусаздаги бихьулеб букӀана гъолъие ахир гьечӀеблъи, байбихьана ракъилал къотӀарал гьаризе. ГӀурусазул генерал, командующий вукӀана Граббе, начальник штаба вукӀана генерал Пулло. Генерал Пуллоги витӀун, Шамил имамасулгун дандчӀвай букӀана гъоба гъоркь кӀкӀалахъ. Гьанже гъоба гъоб гамачӀги буго, тӀадхъвай-хъвайги буго гъолъул. 17-абилеб августалда букӀана гъоба дандчӀвай. ГӀурусаз тӀаде босараб иш букӀана, Шамил имамас жиндирго бищун кӀудиявас Жамалуддин аманаталъе кьунани, рагъги къотӀизе тезе, гӀурус аскарги нахъе ине. Амма нахъисеб къоялъго гьез кьураб рагӀи кквечӀо. Гьез тӀалаб гьабуна Шамилидаса живго вачӀинеха, сатрап, дов наместник на Кавказе, гъосулгун къотӀи гьабизе, гъосулгун дандчӀвазе. Гьесие ине бокьичӀонаниги, гъоб захӀматаб хӀалги бихьун, цинги муридзабазул бугеб, гъозги тӀалаб гьабун, Шамил ана гъосда дандчӀвай гьабизе гъоб ГамчӀида тӀадеха нахъисеб къоялъ. Гъоб бакӀалда цинги гъолъулги жо кколареблъи бичӀчӀун, лъикӀалде гурелде кколеб букӀана гъоба цинги 2010-ищха гъоб, гӀурусазул цинги рахъалса 1000 солдат, нилъеразул рахъалса цинги 100 мурид. Цинги гъобги бихьун, заман щвелалдего будунас как ахӀула, гъолда цинги къотӀи-къай чӀезе тола гъоба, и хадуб цӀидаса байбихьулаха рагъ. Ахирисеб къо лъуна гьаб рагъул, рикӀкӀуна 22-абилеб, 23-абилеб август, гъолдаса хадубгицин цинги анкьанасеб заман гьаб бакӀалда зачистка гьабулаго, Дадаевас хвараб гъоб тӀехьалда гъоб, доба буго гъоб, гъоб анкьида жанигицин дандечӀей гьабун, гъозул камунин хвалеб буго гъоба 620 чи. Гьанже гьаниб тӀад хутӀараз, гъоб къотӀи-къай гьабулаго определённая часть гражданских лиц, гъол кьун рукӀана цинги, освободить гьабун рукӀана гъорасаха, къватӀире тӀун рукӀана. Гьанже хутӀарал дагьа-макъал чагӀигун, цебехунго хӀадурун букӀараб гъоб ноходеги ун, гъор ноходаса ГӀанди гӀор ккун эхере, цинги гъоба кӀиябго гӀор жубалъуда, гъоба кӀбусинги гъоб Шамил имам жив кӀанцӀарабха гъов мугъзада гьитӀинав вас Гъази-МухӀаммадги вукӀун, гъобасасинги Салатавиялъул мугӀрудасан Чачаналде дове гочун, гьелев 24 хадуб хутӀарав мурид, цинги лъимал, руччаби гьаб бакӀалдаса рорчӀулаха. ГӀурусазул художник вуго Франц Рубойн абун, гьаб бакӀалде сайгъат гьабун, тӀалаб гьабун гъос хъван букӀана гьалъул картина, панорама, штурм Ахулго. Гъолъул халалъи букӀана 100 метра, борхалъи букӀана 16 метра. Гьанже гъоб рагъул замандаги добехун букӀараб гъосул тӀалаб гьабичӀого рехун тун, цинги кӀудияб гъолъул бутӀа хвезеги хун, нахъе хутӀараб цинги гъоб нилъер МахӀачхъалаялда музей искусств гъоба буго. А цоги гьаб АхӀулгохӀ тӀаса бищиялъе ккун ккараб гъо мурад букӀана гьаб гьечӀеха гъоб Шамил имамас абураб къагӀидаялъ, крепость, созданная самим Аллахом абун, гьаб цояб рахъалса эхебе унеб ГӀещдерил тар, гъоб кӀиябго рахъалдаса эхебе огибать гьабулеб ГӀанди гӀор, цохӀо лъубаса гурони нух гьечӀеб, гьанир ругел цинги тропинкаби рес бугещинаб бакӀал, щула гьарун рукӀана, гъор рачӀинчӀого рукӀинин абунха. Гьадинаб буго гьалъул къокъаб къисмат. Гьаб бакӀалда цинги АхӀулгохӀ цӀунаразул къадар букӀанин абула 500-ялдаса цо дагьаб цӀикӀкӀун мурид. Гьаб бакӀалда цинги тӀубараб ГӀашилтӀа росу гъубе гочун букӀана, гӀемерисел ЧӀиркъатӀисел гъоре гочун рукӀана, цоги-цоги росабалъе рачӀаралги рукӀана гъора. Кинавниги гьаб рагъул АхӀулгохӀда ккараб 80 къоялъул хӀасилалда 1500 магӀарулазул, цинги Дагъистаналъул халкъазул ками. А мурид гьаб бакӀалда шагьидлъарав мурид вуго 300-ялдаса хадуб цӀикӀкӀун. Гьанже гӀурусазул камин абун гьикъанани, гьелъул буго батӀи-батӀияб бицинха. Гьаб бакӀалда вукӀарав командующий генерал Граббе, гьаб рагъги лъугӀун хадусала, живго чӀолеб бакӀалде вачӀун, гьас битӀун буго цинги донесение, АхӀулгохӀ бахъулаго 3000 чи хванин абун. Гьанже гъолев дица абулев вукӀара Магомед Гасаналиев абун гъосул тӀехьалда, цоги генералас хъвалеб буго 5000-йин абун. Гьанже гъоб ХӀамзаевасул батӀияб буго, гьединго жагӀал ГӀусман-хӀажияс нилъеца гъоб рехсана, 33 гьабсагӀат доба буго Дадаевин абун гъов чияс хъвараб тӀехь, цинги гъоб тӀехьалда буго 33000 гӀурус солдат гьаб бакӀалда хванин абун. ГӀусман-хӀажияс гъоба рехсечӀищ гъоб имамасул чӀужу Жавгьарат, гьелъул кӀиго сон барав СагӀид, гьаб бакӀалда гьесул церегӀанал чагӀазул хварабха. Гьаб тӀехьалдаги буго Зайнабин щав хван бугавали, цинги асхӀабисаги гъоб жиндирго назмуялъулги рехсана гъоб Зайнабин абун, цинги ПатӀиматлъин абун ккола хадида гъоб, цинги добаги доб стендалда ПатӀимат кӀанцӀараб бакӀин абун доле доб рагӀалда бугеб доб гохӀ буго, доеса гъоркье кӀанцӀараб доб ГӀанди гӀурулъе. Гъоб Жавгьаратил хвалаго, Жавгьаратил я тӀад ретӀараб ретӀелалъе гьаб лъагӀел ун хадусалаха, я къаркъалаялъе щибго лъугьараб хисараб жо батичӀо. ХӀатта гьелъул кӀутӀбицин рукӀана регьен, цабзазда тӀаде рорхизе гьарун риччан тедал. Гьелъул кӀутӀби жалго данде рачӀана, чӀагояй гӀаданалъул гӀадин. Имамас гьей АхӀулгохӀда юкъана. Жавгьаратил черхалъе щибго лъугьинчӀолъи гӀемер хӀикмат гьабизе ккараб жо гуро, исламалъ абулелъул шагьидзабазул чурхдул хабалъ туруларилан. АхӀулгохӀда шагьидлъаралин абуни, гьел рукӀана хӀакъаб Аллагьасул нухда ругел гъазизаби. Гьеб тасдикъ гьабизе бачина цо кӀиго мисал. МухӀаммад ТӀагьир Къарахъияс хъвалеб буго, АхӀулгохӀалъул цо нохъода жаниб буго бихьинчиясул жаназа. Гьанже лъизегӀан 1272-абилеб гьижрияб, 1896-абилеб. Почти 20-гӀанаб сонха. Гьесул, гьеб нохъода бугесулха, гьесул я черхалъул, я ратӀлил щибго жо хисун гьечӀо. Гьениве зияраталъе арав бокьарасда вихьизе рес буго гьев, доб мехалъ хвараб хадуб. АхӀулгохӀ капурзабаз бахун 20 сонидасан гьениве щварав гӀуриса цо херав чияс бицун буго, жинда йихьанин гӀодой чӀовухъего шагьидлъарай цо чӀужугӀадан. Гьелъ тӀадкъараб чӀинчӀоялъул кӀиябго рагӀалалъ квераз ккун ругоан, гьениб абуни бугоан цояб рахъалъ дагьабго ханжу, цогидаб рахъалъ цӀам. АхӀулгохӀил шагьидзаби рукъараб бутӀаялда 20-ялде гӀагарун чияс къасд гьабуна бекьизе ва ахал гьаризе, амма гьел киназулго кверал ракъвана. Гьединаб буго гьаб бакӀалъул къокъаб къисмат. Салам алейкум. Дица тӀаде жубалаха. АхӀулгохӀ байбихьанаха июналъул байбихьуда. Лъабго этапалде бикьула гьаб. Лъабго этапалде бикьула. ТӀоцебесеб этап кколаха 12 июнь 1839 год, гьеб ккола русал АхӀулгохӀ сверун ккураб заман. Гьелдаса байбихьараб 4-абилеб июлалде щвезегӀан. Хадусеб буго 4-абилеб июлдаса 4-абилеб августалде щвезегӀан. Хадусеб буго цинги до конца август лъугӀизегӀан, лъабабилеб этап, гьеб буго бищунго основной. ТӀоцебесеб этапалда гьаниб основной букӀанаха, гӀаде хӀадурлъи рукӀана гӀурусаз цинги, Граббего вачӀун гьаниб, бачӀана гьанибе, кинабниги гьаниб букӀана, 18 000-гогӀан гӀурусал солдат. 30-гогӀан гӀарадаги букӀана гьаниб. ТӀоцебесеб масъалалъун букӀана гъос, Шулалъул гохӀ бахизе кколилан абун, щайгурелъул доб букӀана основной, гъозие нухда чӀараб крепостха. Доб букӀана лъабго этажный халаги лъоз, кӀиго этаж ракьулъ букӀана гъолъул. Цин 100 чи абуна, лъо букӀана муридлъуба Хириясул ГӀалибегул бетӀерлъиялда гъоркь. Цинги Шамил имамас гьединго къватӀире ритӀун рукӀана, къватӀисенги, как внешний фронт абула гьавурса, азие рагъ гьабизе, муридзаби халатаги ракӀаризе данде, рагъухъабиги, Ахберди МухӀаммадги, ГъалбацӀ Дибирги, цинги Колоса Сурхайги, Балахуниса Мусаги, гьез тӀалаб букӀана аскарзаб ракӀаризе. Гьел рачӀана, гьезул кинабни гӀумру букӀана 1000-гогӀанав солдат, муридзаби, гьел рагъ кьабулеб гьабулеб букӀана къватӀисан. Но гъозда дандеги Граббес ритӀана аскарал, гъозулги кумек жанир иччарали абун. Цинги кинабниги рачӀинчӀо, например, Кибит МухӀаммад вачӀинчӀо, цинги Тахша ХӀашайх вачӀинчӀо, МуртазагӀали вачӀинчӀо кумекалъе гьаниве, аскарги бачун. Цинги всё равно кумек щвана дагьаб гьаниве, ЧӀикӀаса рачӀана 100-гогӀан чи. Ва Къасимхъа кьурдаса тӀаде харун рачӀун руго гьанире. Цинги Шамил имамас жан гьариб гьабун буго гъозие. Хадуб, кӀиабилеб этапалда гъосул как раз Шулалъул гохӀ бахизе. Шулалъул гохӀ бахизе, гьаб бахизе кӀун буго гьазда 4-абилеб июлалда. Гьеб букӀана хасас бицараб кварзалда 100 чи, гьездаса 33 чи лъугьа шагьидлъана. ХутӀарал лъукъарал чи нахърусана лъураса цо чи вачӀун вуго хуршун, мешокалда къанасин жанивги вачӀун вукӀун вуго, гьез гӀурусал щун вуго гъозухъе. Гьев ватун вуго хӀатӀалги гьечӀев. ЦӀарги сунтанаха, лъазабизе имамасда Шулалъул гохӀ баханилан абун. Цин гӀурусаз гъосда гьикъулеб буго, чан чи вукӀарав, кинабго цин сурабосулеб буго, гъос чи бицун гьечӀо. Гьадин гьуги хун вуго гьенив, Хириясул ГӀалибегги шагьидлъанаха. Хадуб цинги хӀадурлъи гьабулеб букӀун буго гьаниб, кван квентӀахъалъул цӀар хӀадурлъи гьабулеб букӀун буго, гьабун букӀун буго моцӀи гӀураб. 600 къали ролъулги атӀал, 200 къали чӀагоял ролъул, 250 ратӀал букъаро гьанал. Гьеб кинаб моцӀул гӀураб букӀун буго, хадуб цинги гьебги лъугӀун, хадуб дагьаб тӀаде щун буго кумек, кумек бачӀунеб букӀун буго Шулалъул гохӀ бахизегӀан дубаса. Дада кумек бачӀунеб букӀун буго гъозие. Шулалъул гохӀ бахун хадуб цинги гьабги къан буго гъозие. Цинги августалъ цинги бищунго захӀматаб заман кколаха август, гъозие кӀвараб, щайгурелъул дуба гьанже представить гьабунани, балагьеха гьанже лъабго моцӀалъ рагӀулел, цониги цӀадал къатӀраги бачӀого, бежулеб рогъол заман риъи. Хандакъалги рукӀана, рукъдаги рукӀана кьогьулел гӀарадаби, гьоркьоса къойчӀого балеб гӀарада тӀаде. Цинги динаб хӀалда журрахӀ букӀанила абулаха гьаниб, динаб хӀал букӀанила гьазул гьаниб, лъукъарал гӀодулел синал лъимал, цо-цо нухалда букӀанила жеги, доб кьогьулел гӀарадаялъул садакъа инабулеб букӀанила гӀодулел синал лъималазулги, лъукъаразулги, дов кванан ракъарал лъималазул. Цинги динаб хӀалда рукӀана гьанир. Цинги багӀариялъ чӀварал солдатал, нус-нус чӀварал гьазул махӀслъун. ХӀехьезе кӀолеб хӀал букӀанила гьаниб. Гьелдаса хадубги, цинги август моцӀалъ, августалда уже байбихьанаха анцӀила Жамалудин асирлъуде ун хадуб, кьун гьазул аманат кьун хадуб, 19-абилеб августалъ байбихьана гьазул основной штурм, последний, ахирисеб штурм, лъабго къоялъ бан буго тӀаде гӀарада, 30 гӀарада, гьаниб гъугъадулеб букӀанила дуниял, къуйдул босун, динаб хӀал букӀанила гьаниб. Цинги гьелдаса хадуб 21-абилеб августалъ уже тушман тӀаде вахана, щулалъул гохӀги, нух гьечӀеб гохӀ дуреги кӀанцӀана дов, ва гъоркьа тӀаде букӀун буго мали, кварал мали. Гьеб гъоркьа тӀаде рачӀуна гӀурусал, Шамилас амуго щив ина гъов тӀезелавун, ине кколев унго кӀанцӀизеги кӀанцӀун, гъо малиги ккун къотӀизе. Цо ГӀайшатили абуна, чӀужугӀадан амуго жий инила абун, рос хварай жаниб унехъой. КӀанцӀун ана сразу ккуневха гӀужи ханасухъе чӀваниго гъой, йортун анго кӀалахъе гъой. Хадусев вас вукӀун витӀина гъосул, гъос амуго Шамил аскӀове ун гӀодун, жив инила абун вуго гъос. Цо херав ун лъукъарав, херав чияс амуго, ма гьаб ханжар дие къваригӀунилан, гъов инзе ун кӀанцӀун щун буго гъосул кквезаб кварал мали, гъозе ун садахъ солдатгоса вортун вуго кӀалахъе. Гьединго цин кварал кьуги букӀараб дубе, нухиде вахӀде унеб, гьебги къваригӀун буго тӀезе уже тушман бахун хадуб, гьебги къотӀун вортизабун буго садахъ, муридги вортун вуго кӀалахъе гъове. Гьединаб хӀал букӀун буго гъоба. Уже руччаби, росдал чӀварал руччаби, бихьиназул формаги ретӀун, гьазул ярагъги босун рагъулел рукӀун руго. Гьединго чӀварав, чӀвана дова Колоса Шурхай, гьев чӀварав хадув гьесул яц, гьесул ханжарги босун, байбихьун ягъизе данде, хадусинги улбуза лъимал, дирго син лъимал кӀочон толел, рехун толел рукӀун руго. Цоябилалъ цинги гьитӀинаб лъимерги ганчӀие тӀалъун, вахун ханжар ягъизе униго, гьеги хун йиго, гьединаб хӀал букӀун буго. ЦӀикӀкӀаласа кӀанцӀулеб, ахир къадги, 21-абилеб, 22-абилеб августалда тушманас квешел гьабунаха АхӀулгохӀда. Гьелдаса хадусин Шамил имамасе вокьун вукӀана хвезе гьанив, гьелда гохӀдаги ун, ракалда гьитӀинав ГъазимухӀаммадги ккун рукӀун ва чӀун, Аллагьасда гьардолел, жиндие кье шагьидлъиялъул хобил абун, хвелил абун. Но гъосда бичӀчӀизабун бугоха, тушман вохизе вугилан мун хванани, чӀванани, нилъ гьанисан ахине кколилан абун. 30 лъукъарав муридги вачун, гъосда гӀодоре уна гъол, цин лъабго къоялъул рахчун рукӀуна гъора нохода. Цинги лъабго къо ман хадур кӀалахъеги рулъиги рещтӀула дахъатӀи къасимехалда. Гьениб буго жиги цо кӀанцӀизе кколеб буго гъоба. Гъозда лъалеб унеб кигӀан борхалъи буго гъоб гӀурулъ кьурдалъ кӀанцӀизе. Цин цояс амуго дие кӀанцӀилан цо гӀолохъанчияс, Къурбан ГӀалиевалъул цӀар вара. Шамилияс амуго мун бегьулариле, мун ккола вукӀинесев гӀалимчи. Биччан гьечӀо. Цин цояв кӀанцӀун вуго, гьесда хадусинги додо багьал лагерь чан гъоркье ун вуго, гъора гъоркь батун буго гъозда охрана ккола росазул гъора. Гъоз рихьараб хадда кьвагьилъун буго, гьазда рахчун кьурданаха, цӀа бакун буго гъоба рихьизилан абун, гьал рахчун чӀун кьурданаха. Гъоб цӀа свинагӀанги чӀун, цинги гьаз ахӀи-гьур гьабун, гъоз данде кьвагьараб мехалда гъоб цӀидасан зарядить гьабизе жан успеть гьечӀо, тӀаде кӀанцӀун гъоз чӀван лъутун руго гъосда. Гьелъие нахъ лъукъарав ГъазимухӀаммадги вукӀун вуго гьитӀинав васас сардахъасухъ, гъозалда лъун. Унаго гӀорккун рехе унаго къваридаб аласа кӀанцӀун вуго Шамил дов рахъалде, цин цо цӀулги лъун гьал цогидалги ун руго дорехун. Гьеб хӀалда дуре магӀарде ун, къаси ун къад унаго дуре магӀар тӀаде рохун вуго гьал. Цинги дора данчӀван вуго гьазие квенгун вачӀун ЧӀикӀаса ГӀумар-ХӀажияв. Вакъун зигардулев васги вукӀун вуго гъозда. Гъос амугьде гохӀда рахъалда квен щолин лъила абун Шамилица. Как раз тӀаданде вачӀун вуго ГӀумар-ХӀажияв квенги босун, ва квананги руго гьел. Цин гъос висан вуго, Ахбердил МухӀаммад вуго лъукъун дова нахъахун, дова вачизавун вуго. Гьедин щун вуго дуре Чачаналде, дова цо хирав чи данчӀван вуго гъозда. Чачанавас амуго, щиб хӀал буго, кин хӀал буго, Шамил имамас щиб хӀал бугилан абун. Как раз цевецин рукӀун вуго Шамил имамги, ЧӀикӀаса Юнусги, хаду-хаду гьар рукӀун вуго рачӀунел. Гьаз амуго Шамил чӀванилан абун. Гьедин гӀодоккун гӀодулев вукӀун вуго дов хирав чи. Цин нахъаса рачӀарал гьаз амуго Шамил чӀаго вуго, гьев цеве арав дов кколевун. Нахъе векерун, накабазда хурхун гӀодулев вукӀун вуго хирав чачанав. Гьедин щвана гьал доре, чачанал щун хадуб цинги доба цӀидаса багъаранаха, чачаназ рагӀи кьуна гьасие кумек гьабизе бугилан абун, хадусеб соналъ 10000 чачанаги вачӀун, вачӀанаха Шамил имам гьаниве, байбихьана цӀидаса, блистательная эпоха абула гьелда, кинабго рахизе. Гьаниб лъураб масъала гӀурусазул тӀубачӀо, гьезул мурад букӀанаха Шамил имамги кверде восе яги чӀвазе ва лъугӀизабизе. Гьединаб указание кьун букӀана гьесие дова Николай Первыяс, гьелъулги жо ккечӀо, Шамил имам чӀаго хутӀана, гьесул цӀар дагьабги тӀибитӀана, жеги не только Дагъистаналда, Чачаназда гьесул къадруги борхана, Турциялда, киса-кибего Европалда лъалеб букӀана, гьесул газеталда хъвалеб букӀана. Цинги гьединаб бахӀарчи вуго нилъер ракьцояв имам Шамил. Цо жо цай тӀаде жо батила цо гьечӀеха, кинабго жо лъалев, хӀалкӀолев Аллагь вугин абун, Граббеца кьун букӀараб рагӀи гъос хвезабичӀо, гӀурусазул чанго букӀана гъодинаб случай рагӀи хвезабурабха. Аллагьас гӀемер мех иналдаго Граббеда бихьизабуна гъоб Аллагьасха. Буквально лъагӀел инчӀо, гьав Граббе малъарай яс йикӀуна Анна Улухановайин абун. Гьанже гъой ячӀуней йикӀуна Граббеда дандчӀвазе, Ставрополалда добе гӀебе щол букӀарабали, точно ракӀалда гьечӀо кигъо букӀарабали, гъоб Ахмедил МухӀаммадица добехун гьабураб чабхадул хӀасилалда гъой Анна Улуханова щвана кквезе, цогидалгун цадахъа. Гьелдаса хадуб гъолъ ислам динги босана, ШугӀайнатин абун цӀарги босана, ахирисеб къо щвезегӀан имамасе ритӀухъалъунги йикӀана ШугӀайнат. Гьаб рагъ лъугӀун хадусалаги гӀагарлъиялъ тӀалабулеб букӀана гъой нахъе ячӀине, гъолъ разилъи загьир гьабичӀо, инчӀо гъой, рокъоегицин, Шамилда хадуй чӀана. Дида бичӀчӀуларо кӀиго гьаб къисмат. Къан буго каранда кӀиго гьаб хӀикмат. Дова кадетазул корпусалда мун Кавказалъул рагъул коронив имам. Цо гьаналъул кӀиго батӀияб бухӀи, цо биялъул кӀиго батӀияб кьабей. Вас дова балазда гӀурус кавалер, гӀурусазул гурикь магӀарухъ эмен. Мун аманаталъе АхӀулгохӀалда гъазават цӀунизе инсуца кьурав, дова Питералда тарбияги щун, щвана магӀарухъе гӀурус чиналгун. Мун хвана рикӀкӀада магӀарул росулъ, эменги вичӀичӀев, гьесги жив тарав. ГӀицӀго дуда хадур рорхатал мугӀрул гӀодана гӀадада хварав дир васин. Ва Жамалудин бицараб мехалъ, гъосул хӀакъалъулъ Жабраилица абураб гӀайб ругьунала чурас. Гьай, диналъул вацал, гьаб гъущина заман вагъуну гьав. ГӀурусалгун вагъулев вугин абун лъеца. ГӀурусалгун рагъелдаса цӀикӀкӀараб рагъи букӀана жанибго цин. Васа данде рахъулел рукӀана гӀемерал. Васа данде рахъана Ансар Бисумайнса Хунз, цинги доб ГӀандиб, цинги дул гьанир Гъазигъумеки. ГӀемераб бакӀалда данде рахъун, чанго нухал данде гьаб гӀурусаздехун гьабулебалдаса къечӀеб дагьабги цӀикӀкӀараб рагъ букӀанин ккола жанибго. Гьанже гьаб дица щай бицун гьаб? Гьаб гъоб суннухъ битӀараб букӀиналъе Аллагьас бихьизабураб жо, балай мун гъосе кьун буго дица гъоб бицана, гъосе ккараб къисмат ккараб бакӀги. Гьанже цо хадарахъ, цо чияс кӀалъана гъова, гъол тӀарикъат бугинчӀила гъо Шамил имамасул, гъосинги муридзаби аварги гьадинго ару рагӀи букӀанила абун, гъов гӀарусул кӀалъазаб батила гъо чиха. Гъов тӀарикъаталдеги вукӀана, гъосул цинги устар Жамалудин гъуми вукӀана, гъолъул ижаза кагъат гьаб саги бугеб бицине бегьулечӀо. Цинги гъов гьанже нилъеда батӀаяб течение бачӀунев гьечӀищха? Мугьавил течение бачӀана нилъер гьанибе. Гьаб тӀоцебе гьаниб бачӀарав чи вуго ГӀали Акайин абула, Замир ГӀали. Гьев чи вукъуна жугьутӀ хвалалъ. Гьелъ бицуна гъоб жо, кинаб гъоб жо бугебали. Гьаниб цебеда гъуро гъодинал чагӀаз жо гьабулеб махалъ, щинаб жо жинди-жиндир специалистасда ургъизе ккола. Гъол гӀалимзаби ругел аскӀоб къаларо гъол, гӀалимзабазда лъала гъол мекъа рукӀин. Гъоз чӀезеги гьабула гъоб. ГӀалимзаби гьечӀеб бакӀалда цебе тӀибитӀизабула гъоб. Гъодин абулеб маха, нуж гъодинаб шаклъи ккараб жо гьикъизе, гъол гӀелму гьечӀесда аскӀов ине ккола, гъозасда инчӀого. Цинги гьаб, нилъер гьаб сагӀаталда бугеб, гьаб эркенлъи исламалъе бугеб, гьаб Аллагьас даим гьабеги, къотӀугеги, гьаб къотӀула нилъер гӀайиб кканани. ГӀайибалдаса цӀунизе нилъее тавфикъ кьеги. Тина тӀубараб Дагъистан цолъун гьаб рагъ гьабун букӀаравани, Гьаб жоги халалъизе букӀинчӀха, цохӀо гьалаб бакӀалда АхӀулгохӀда ГӀусман-хӀажияс абухъе, 4500 вукӀана Дагъистане гьаб бакӀалда. Шамхаласул, Мехтулиялъул ханасул, Хундерил ханасул батӀи-батӀиял аскарал гӀурусалгун цадахъ, гъозда цадахъ нилъеразаго данде рагъулел. 4500 чи вукӀана гьаб цохӀо АхӀулгохӀда. Гъов Жамалудинасул бицун, гъов 8 сон барав чи уна, гъоркьалде кьун, 16 сон жаниги бан вачӀуна дов гӀебеде, 24 сон бугев чи, гӀолохъанчи, гьесулги къисмат доба квешаб букӀинчӀо, жиндирго васалгун цадахъ воспитание кьун, кадетский корпусалда цӀализавун, цинги гъодинаб воспитание щун вукӀана гъов. 1853-абилеб соналъ букӀана Цинандалин абураб бакӀалде гьабураб чапхъен, имам Шамилил вас ГъазимухӀаммадил нухмакьиялда гъоркь. Гьеб бакӀалда кверде щвана гуржиязул князья Орбелиани и Чавчавадзе гъозул хъизанал кквезе, гъозухъ хисун, тӀаде жоялъе 40 000 гъурущ серебром гъобги кьун, Жамалудин усана тӀадвуссун инсухъе. Амма гъосул къисмат къокъаб букӀун буха, лъагӀел ун хадусала унтиги ккун, гъов чи цинги гӀурус тохтур ахӀананиги, гъов лечить гьавизе кӀвечӀо гъов. Цинги лъагӀел ун хадусала гъов хола. КӀаратӀа домалъ наиблъун вукӀуна имам Шамиласул кӀудияв вас ГъазимухӀаммад, кӀиабилев гьав ГъазимухӀаммад, и доб росулъ дова вукъула цинги Жамалудинги. Гьеб аби бугила, гъовги гъов савукъар кӀиявги, лъагӀалдаса холеб загьур кьун букӀана гъозин абун. Дон нахъе рищалеб маха гъодинаб загьур кьун букӀана бецинги бугъалъул. КӀиго гьунго цохӀо замана хун, лъагӀел бармагъалъ. ГӀураб жо бицана гьанже. Бицараб жо цӀуниги сохранить гьабеха памяталда гури. Диналъул вацал, жакъасеб дида ккола хал нилъер зияратги, гьаб мажлисги лъикӀ кканин абун нужги разилъилалда. Цинги хадур-хадурги цого гьадинал нилъеца тадбирал гьарила, иншаллагь. Гьанже нижедасаги тӀасалъугьа гьаб, кин-киниги дие ракӀ-ракӀалъул баркала кьезе бокьун буго гьаб бакӀалда мажлис букӀиналъун гӀахьаллъарал гӀолохъабазе. ГьабсагӀатги гьел гьанир гьечӀо, гъура хӀалтӀулел руго. Цинги нилъеца абула цадахъ квер цӀазе чила абун, гъоза абула цинги гӀурусалъ невидимый фронтилан абун, хӀакъикъаталда гъол чагӀазул кӀудияб кумек ккана. Ну, кинниги доба росулъ рокъов гьабулеб мажлис батӀияб букӀунеб буго, гьаниб чияр бакӀалда гьабулеб мажлис батӀияб букӀунеб буго, гьелъ цо-цо квалквал какичурел тугьатазул ккана, тӀасаги лъугьаха. Гьанже нилъеца имамзабазул, гъазизабазул рухӀалъе кьезе дамагъа жо цӀалилаха. Таги босе батӀун буго жо гури. Так. Гьаниб гъуба щуги мехалъ абуна цо дие цӀакъ рекӀее гӀуна гъуб, цо Дербенталде дуе унеб мехалъ тӀубараб районалъул рукӀинчӀила жакъа къелдерил гьанире рачӀарал гӀанасел гӀадамалин абун. Дие гъуб цӀакъ кутакалда рекӀелъ щиб гьабуна гъуб. Гьеб кинабниги гьадин цӀунизе, гьадин унго-унголъун гъункизе, нилъее кидаго цинги сахлъиги кьеги, иманги кьеги, гьеб киналъулъго дие бокьараб жо буго цохӀо гьитӀинаб жо бицине. Нилъер умумузаса нахъе нилъеда лъалеб жоги буго, цинги иман бугеб бакӀалда яхӀги букӀуна, яхӀ тараб кихӀинабгоги букӀуна. Гьеб жо цо батӀаго дун цинги школалда хӀалтӀулеб мехалъ букӀаралъул хӀисаб жо бицине бокьун буго дие. 71-абилеб соналъ кканаха дун, цинги 73-абилеб сон, 1973-абилеб соналъ школалда иностранный языкалъул бакӀалда гӀарамацӀ букӀана нилъер. Ругъелда гьоркьохъеб школалда. Гьелдаса хадуб жакъа къоялде щвезегӀан ругъелда гьоркьохъеб школалъ лъугӀарал цӀалдохъабазда цинги Къуръан малъичӀого букӀине кколеб къайдаялъ дурусго Къуръан лъачӀого къватӀире инчӀо. Гьелъул тӀоцевесеб иргаялда ГӀусман-хӀажиясул вас ГьитӀинав МухӀаммад вукӀана, арабский язык кьолев, хадув нилъее баракат щваяв. Цинги гьев сельсоветлъун ккун хадусала букӀана гьесул васгиха, гьеб нужеда лъалеб батила. Гьеб кинабниги буго ГӀусман-хӀажиясул рокъоса щвараб баракат. Гьебги нилъеда кутакалда лъикӀ лъазе ккола, хаду-хадуги гьаб нилъер къелдерил жамагӀат гъункизеги, нилъее унго-унголъун баракатлъун вукӀинеги, гьесиеги сахлъи кьеги. цингиги гьесда сверухъ вункизе нилъееги сахлъи кьеги. КӀаталугин гӀайиб гьабуге. ТӀад вугев Аллагьасеги баркалаги бокьула, кириги бокьула, гьадинаб масштабный мероприятие организовать гьабизе кканани, гьаб жо кутакалда бетӀерунти бугеб жо буго гьаб. Инге гьаб нужер дагӀба батичӀонани, нилъер рахъалдасан дир ракӀ-ракӀалъ баркала загьир гьабизе бокьун буго гьаб гӀуцӀарал цинги имамзабазе, Аллагьас гьазие сахлъиги кьеги, тавфикъги кьеги. Инге хадув гьалал эхере унаго гьал лъимал гьечӀха нухтӀасан дал цӀодорго раче, гӀодор риччан машинабиги эхере раче, щай-щай гурелъул, инги гьаб тӀаде босарал чи руго гьал, инги гьазе гӀайиб гӀунтӀи бачӀунареб хӀалалъ, берцинго Аллагьас нукъвидун нукъреги щвеха нилъ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وعلى الملائكة والمقربين والحمد لله رب العالمين. آمين. الفاتحة.